Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум, Анкара къалэм къыдэкӏыу дэнэ фыщыпсэумэ, хуеймэ Тыркум ирехъу, хуеймэ нэмыщӏ къалэхэм ирехъу, нэмыщӏ къэралхэм ирехъу, псоми хэкум ирехъу, псоми гукӏэ гурэ псэкӏэ сэлам гуапэ фыкъызох. Си каналым елъытауэ фэри фыбощӏ, ауэ Ютубым ит си Непӏалъэм каналыр илъэсий лъандэрэ видеохэр, нэтынхэр утыку ислъхьэу апхуэдэ канал сиӏащ, ауэ мы коронавирус гузэвэгъуэм, емынэ узым щыгъуэ цӏыхухэр унэм емызэшын щхьэкӏэ нэтынхэр лайв видео, занщӏэ видео хуэдэ си макъыр къакӏуэмэ фтхэмэ зыгуэр ятхаси. Лайв видео хуэдэ программхэр щедгъэкӏуэкӏат. Sesim geliyor mu, not yazar mısınız? Аращи, ныджырэ къэс лайв видео, занщӏэ видео хуэдэ щэныкъуэрэ бгъурэ ирэ къысхуэгъуа пшэнжу жесӏащ. Щэныкъуэрэ ирэ бжыгъэм хуэдизкӏэ лайв видео, занщӏэ видео утыку илъхьащ. Аращи, тӏэкӏу гъатхэм цӏыхухэр езэшащ, зыгъэпсэхупӏэм кӏуэнухьэс, иужькӏэ къуажэхэм кӏуэнухьэс. Кӏуэнухьэси, тӏэкӏу ди каналым еплъынхэр, ди рейтингыр къехыхуинщ жытӏэри, дэри мазитӏ лъандэрэ ди видеохэр щыдгъэтыжат, ауэ ныщхьэбэ ирикъунщ, дыщысурэ дыщысурэ дэзэшащ, тӏэкӏу дылэжьэн хуейщ, тӏэкӏу зыгуэрхэр утыку илъхьэн хуейщ жытӏэри, аргуэру етӏуанэрей сезоныр ӏутхауэ аращ. Аращи, аргуэру дэнэ феплъмэ, дэтхэнэ къалэм, дэтхэнэ къэралым феплъмэ, псори сэлам гуапэ фыкъызох. Аращи, ныщхьэбэ Молэ видеом, Молэ Лиуан сытум теухуауэ псэлъэну пӏэрэ хужыпӏэмэ, ари хъыбар естынщ. Мо тхьэмахуитӏ илъэситӏ ипэ трихащ мы кинор, фильмыр пэжу жытӏэнумэ, ауэ Тырку къэралыгъуэ телевидениехэм тхьэмахуитӏ ипэ. Тыркум телевидение гупым ТРТ 2 етӏуанэрей каналым зы адыгэбзэ кино фильм ягъэлъэгъуащ. Мыр иджырэ къэс къэмыхъуауэ зыгуэр пэжу жытӏэнумэ. Цӏыхухэр дауэ жезын, хьэджаныр адыгэбзэкӏэ дауэ жезын. Занщӏэу сыхьэтыр къэкӏуа сэрэт, занщӏэу зэдеплъащ сэрэт жаӏэу еплъащ мы фильмым. Фильмым драма фильмт. Абы елъытауэ еплъам зы лъэныкъуэр зэрыпэсам сыт щхьэкӏэ жытӏэнумэ, ари драма фильм зэрыхъум щхьэкӏэ цӏыхухэр псори и гурыӏуэнтэм. Иужькӏэ дэри тӏэкӏу диаспорэм щыпсэухэм тӏэкӏу къуаншагъэ гъэхъуащ абы сэркӏэ. Мыпхуэдэ кино фильм джэгуну жытӏэм дей зы адыгэ къуажэм, зы унагъуэм и псэукӏэм елъытауэ фильм хуэдэ цӏыхухэр хъыбар еттащи, ар тӏэкӏу пхэнж хъуащ. Сытми, мыхуэдиз цӏыхур еплъакӏэ, мыхуэдиз я гупсысэр жаӏакӏэ, дэри мы кином фильмым триха ди къуэш Владимир дгъуэтынси, Битокъу Владимир дынэсынщи, абырэ тӏэкӏу мы кином теухуауэ дыуэршэррэ етӏуанэрей сезоныр ӏутхынщ жытӏащ. Тхьэразы фыхъу, ари хъунщ, ахьей, сыт фыхуейми фынэупщӏ, сыт фыхуейми апхуэдэ программ тщӏынщ жиӏэу идащи, ныщхьэбэ Владимир Битокърэ дыуэршэрынущ, дыуэршэрынущ, ауэ нэгъуэщӏ сюрприз ис. Мы нэтыныр ныщхьэбэ Владимир Мэзкуу щопсэу, Мэзкуу щыӏэс, ауэ тӏэкӏу адыгэбзэ псэлъэнымкӏэ губгъуроӏуэ, а псэлъэнымкӏэ проблем иӏэн щхьэкӏэ езыр ди упщӏахэм урысыбзэ жэуап иритынущ. Мыр сэри урысыбзэ щымыӏэм щхьэкӏэ Налшык къалэм, Налшык къалэм ди шыпхъу Битокъу Маринэ жесӏащ, кхъа мыпхуэдэ мыпхуэдэ укъыздэӏэпыкъун жысӏати, Тхьэразы фыхъу, ари сыт щыгъуэ мыпхуэдэ зыгуэр жысӏэмэ, ахьей Левент, ахьей Лиуан жеӏэри, ар къыздэӏэпыкъунущ. Аращ ди лъэпкъыухэ. Нтӏэ, мыпхуэдиз и гугъу сыщӏакӏэ, О, Битокъу Маринэ, сыту фӏыуэ услъэгъуа, къеблагъэ дэхэ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Сэлам фызох, си гуапэ дыдэщ нобэ сыхэтыну мыпхуэдэ ӏуэхум. Уэлэхьи, рейтинг куэд къихьыну мыр. Владимир зыхихым си гугъамкӏэ рейтинг куэд къихьыну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, уэр хуэдэ цӏыху ди шыпхъур ялъэгъуакӏэ ди рейтингыр дэкӏуеину сэркӏэ. Тхьэразэ къыпхуэхъу, Лиуан. Тхьэразэ фохъу, тӏэкӏу ипэ уэри зыхэпха къыщӏэкӏынщ. Сыт щыгъуэ Налшык къалэм уэ унэсыфыну, уэ пщӏыфыну хуэдэ зыгуэр хъумэ, кхъа, мыхуэдэ мыхуэдэ зыгуэр сыхуэныкъуэ жызӏэмэ, уэри сыт щыгъуэи тэмам жыпӏари, ахьай, хъунщ, занщӏэу жыпӏари, абы елъытауэ тхьэразэ пхузоӏэ, Маринэ. Нтӏэ, ди хьэщӏэри дгъэгувэнкъым, ари мэпӏащӏэ къыщӏэкӏынщ, молэ видеом цӏыху псори къыдэкӏыфми, ари къедгъэблэгъэнси, программэм къедзэнс Тхьэм жиӏэмэ. Хъун, фӏы дыдэщ. Владимир, Салам. Ниги ди лъэпкъыу тӏэкӏу ипэ хъыбар естам хуэдэ Владимир адыгэбзэкӏэ хощӏыкӏ, ауэ тэмаму иремыпсэлъэфым щхьэкӏэ программэр русыбзэ хъунущ, Тхьэразэ пхухъу Маринэ тэрмэш ищӏынущ. Аращи, сэ адыгэбзэкӏэ сыноупщӏынущ, ауэ си адыгэбзэри ныкъуэдыкъуэщ, фэри фыбощӏэ. Сыноупщӏыфым хуэдиз, сыпсэлъэфым хуэдиз сыноупщӏынущ. Фэри упщӏэ фимэ, кӏэщӏу адыгэбзэ фытхэмэ, занщӏэу Маринэ езгъэхьынси, ар еджэу русыбзэ тэрмэш ищӏынщ. Ауэ тыркубзэ фытхэмэ, ари сэри схузэфӏэкӏыфым хуэдиз адыгэбзэкӏэ занщӏэу седжэу тэрмэш сщӏынси, ари Маринэ русыбзэм тэрмэш ищӏынщ жызоӏэри, аргуэру къеблагъэ жесӏам иужькӏэ Маринэ дыноупщӏынщ, Урысейм коронавирусым теухуауэ дауэрэ хъурэ, сыт жаӏэрэ? Аргуэру тӏэкӏу тыкуэнхэр, магазинхэр ягъэбыдэну хуэдэ унафэ яӏэу зыхэтхаси, дауэрэ хъурэ, Мэзкуум сыт хъыбар? Тхьэ, фӏыуэ зыри мыхъу иджыпсту, иджыпсту нэхъ ӏеиж хъуащ аргуэру. Гъатхэм хуэдэу зэрыщытам нэхъ ӏеиж. Аращи, абы теухуауэ зыхуащӏынурэ зыхуамыщӏынурэ тщӏэкъым, ауэ университетыр ягъэкӏуа онлайным. Университетым дыщолажьэ апхуэдэу. Ауэ тыкуэнхэри мэлажьэ иджыпсту зэрыщытам хуэдэу. Тэрмэш, тэрмэш упщӏэр Битокъращ, Владимирращ упщӏэр. Къысхуэгъэгъу. Владимир, Вов, спрашивают, как в Москве дела с короной обстоят, как ты вот в этой обстановке сейчас находишься? Я, если честно, не слежу вообще за новостями по поводу короны. Я сейчас не в Москве, а в Санкт-Петербурге. Вот. Ну, вроде спокойно. Ну, тут, по крайней мере, все открыто. Я спокойно хожу на работу. И меня сейчас это единственное, что меня беспокоит. Иджыпсту Владимир етӏуанэ фильмым иролэжьри, мис нобэ Бытырбыху щыӏэщ псалъэм папщӏэ, монтажым йолэжьри, нтӏэ. Аращи, сэ апхуэдэ дыдэу жи гу лъыстэкъым, ауэ псори зыӏуахащ, кафери, магазинхэри, тыкуэнхэри, сытри, аращи, сэ проблем слъагъуркъым, кӏэлъыплъэкъым сытми, иджыпсту лэжьыгъэм хэтщи. Арамэ, занщӏэу ди упщӏэхэм къедзэнс, ди лъэпкъыухэри йоплъари, хуабжьу сэлам гуапэ дищ жаӏэу ятх. Жысӏам хуэдэ упщӏэ фимэ, лайв мессенджерым занщӏэу фитхэу сэри слъагъуу сыноупщӏынущ. Очень много приветствий тебе уже в чате идет там, и сейчас уже начну обсуждать вопросы о фильме. Я очень рад. Я, к сожалению, не вижу чат, поэтому, но очень рад. Чатыр илъагъуркъым, ауэ и гуапэ дыдэщ. Тэмам, сэ золъагъу. Нтӏэ, Владимир, япэкӏэ дызэрыцӏыхунщ, хэтхэ уащыщ, ущеджа университетыр, адрей школхэр дэнэ уеджа? Япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхунщ, Владимир. Ну, для начала представься, там, откуда ты, какого рода, племени и так далее. Ну, меня зовут, как вы понимаете, Владимир Битоков, и я из города Нальчик, из славной семьи Битоковых. Он отключился. В этот момент он отключился. Не-не, он не отключился, он все слышит, он просто... Владимир Битокъухэ щыщ, Битокъухэ лъэпкъ инщ, Налшык къыщалъхуащ, Налшыки щыпсэуащ, ауэ иджыпсту Москва щыӏэщ. Ди гуапэщ, ди гуапэщ дызэрыцӏыхуари. Приятно очень. Кино жызоӏэ, фильм жезӏэми хъунущ. Фильм занатым, артым теухуауэ школ еджа, университет ирехъу, нэмыщӏ экзамен курс хуэдэ ирехъу. Фильмым теухуауэ зыгуэр еджа. Ну, где ты учился киноискусству? Вот об этом чуть подробнее расскажи, пожалуйста. Ну, я учился в Кабардино-Балкарском университете в мастерской Александра Сокурова с 2010 по 2015. Вот. И, собственно, через 2 года после окончания мастерской вот я снял этот дебютный фильм. Вот так я стал режиссером. Къэбэрдей-Балъкъэр университетым Сокъур Александр къызэӏуихауэ щытащ курс режиссерхэм папщӏэ. Аращи, мис Владимир а курсыр къиухащ. Илъэситхукӏэ еджащ, къиуха нэужь илъэситӏ дэкӏри трихащ кинор. Дэ нобэ дызытепсэлъыхьыр. Тэмам. Нтӏэ, кином теухуауэ еджар къызджащ, ауэ театрым теухуауэ зы лэжьыгъэшхуэ щригъэкӏуэкӏа, хьэмэ театрым елъытауэ зыгуэр еджа? Театр артым елъытауэ лэжьа, лажьэрэ? Ну, связано с кино, может быть, ты работал в театре или учился театральному искусству, или хочешь поработать в театре когда-нибудь? Ну, нет, я никогда не работал в театре, кроме обучения. У нас было обучение и театральному искусству, и актерскому мастерству. Но я никогда не работал. После окончания курса я пытался устроиться на работу в театр. Сначала в Кабардинский театр в Нальчике, потом в русский драматический, но меня и оттуда прогнали с моими идеями. Вот, поэтому сейчас у меня пока, ну, нет мысли работать в театре. Они были, но сейчас я как-то отказался от этого. И сейчас я полностью сконцентрирован на кино. Но я вполне могу себе представить, что я когда-нибудь, может быть, в скором будущем поставлю театральную какую-то постановку. В принципе, ну, я этого не исключаю. Театр артым хуеджаӏым, ауэ мис а Сокъур Александр и курсым яӏащ, ну, зы къудамэ гуэр яӏа театр артым еджу. Ауэ къиуха нэужь адыгэ театрми кӏуащ, Налшык дэт адыгэ театрми, Налшык дэт урыс театрми щылэжьэну хуейт, ауэ тӏуми къащтаӏым, ядаӏым Владимир зыхуей иӏа идеехэр ягу ирихьатэӏыми. Иджыпсту театрым, нтӏэ, иджыпсту театрым сыщылэжьэну сигу илъкъым, жиӏауэ, япэкӏэ лэжьэнуми ищӏэкъым, ауэ игу ирохь сытми. Лэжьэнкӏэри хъунущ. Цӏыхухэр зымыщӏэнкӏэ хъунси, Сокъур Александр кином теухуауэ лэжьыгъэшхуэ щригъэкӏуэкӏи цӏэрыӏуэ зыгуэр сэра? Да. Александр Сокуров один, это известный режиссер. Да, Вов, может, ты расскажешь о нем поподробнее чуть-чуть? О нем очень сложно рассказать что-то Ну, буквально в двух поподробнее. словах. Но это один из, на мой взгляд, величайших режиссеров последних там, 30, 30-40 лет, наверное. Он сделал огромное количество фильмов и художественных, и документальных, и у него были и театральные постановки, и оперы. Вот, и его вклад в кино просто невероятный. Он первый снял полнометражный фильм, причем такой очень масштабный исторический фильм, одним кадром. Это фильм «Русский ковчег». Вот. И, ну, я не знаю, просто на мой взгляд, он, ну, для меня он не просто режиссер, он мой учитель, поэтому, на мой взгляд, он огромное количество просто делает всего, по крайней мере, в жизни России, просто как человек, как личность. И это грандиозная просто, грандиозная персона. Очень сложно о нем рассказать что-то подробно. Мыпхуэдэу кӏэщӏу жи Владимир жиӏэращ, мыпхуэдэу кӏэщӏу Сокъур Александр утепсэлъыхьыну гугъущ, ауэ иджыпсту щыӏэ режиссерхэм я нэхъыфӏ дыдэхэм ящыщ иужьрей илъэс щэныкъуэм апхуэдэ Сокъурым хуэдэ дунейм къытехьауэ тщӏэкъым. Кинои трихащ, документальнэ кинои трихауэ щытащ, оперэми щылэжьащ, театрми зыгуэрхэр игъэуващ. Иджы Урысей гъащӏэм иджыпсту къыщекӏуэкӏхэм игу щӏоуз, сытым щыгъуи топсэлъыхь, аращи. Ауэ абы нэмыщӏ Владимир декӏэ Сокъур Александр режиссер цӏэрыӏуэ къудейкъым, иджы абы егъэджакӏуэщи, пщӏэшхуэ хуещӏ. Аращ. Ари зэрымыцӏыхухэм еплъар псори зымыцӏыхункӏэ хъунщи, абы щхьэкӏэ сыноупщӏати. Нтӏэ, Владимир, иджыпсту ущыпсэу къалэр дэтхэнэра? Сыт щхьэкӏэ а къалэм ущыпсэурэ? Где ты сейчас живешь и почему? В каком городе? Я в данный момент прям нахожусь в Санкт-Петербурге по работе. Вообще год назад я переехал из Нальчика в Москву. Тоже по причине работы, потому что в Нальчике очень сложно найти работу по моей профессии. Вот, а все время до этого я, если не был в каких-нибудь путешествиях, то был в Нальчике. Иджыпсту мис нобэ Бытырбыху щыӏэщ лэжьыгъэмкӏэ, лэжьыгъэ ӏуэхумкӏэ, ауэ илъэс хъуауэ Москва щопсэу. Ари лэжьыгъэ ӏуэхум пыщӏащ, Налшык лэжьыгъэ къэбгъуэтыну режиссеру гугъущ. Абы и ӏэщӏагъэмкӏэ гугъущ лэжьыгъэ къэбгъуэтынуи. Москва ӏэпхъуащ, ауэ абы пщӏондэ мыӏэпхъуэ абы ипэкӏэ Налшык дэса къызэралъхурэ. Тэмам. Загъэпсэхуну махуэм Налшык макӏуэ кӏуэ къыщӏэкӏынщ. Нтӏэ, Владимир, иджырэ къэс фильм дапщэ тепха? Мыпхуэдэ фильм дапщэ утыку уиплъхьа? Сколько у тебя фильмов на данный момент снятых есть? Ну, законченных один всего. А вот сейчас я заканчиваю, ну, работаю над вторым. Мы вот недавно закончили съемки, сейчас идет монтаж. Вот, там, ну, там кардинально другая история совершенно. Мис апхуэдэу ину иухауэ зыщ трихар, ауэ иджыпсту етӏуанэм йолэжь, мис абы щхьэкӏэ Бытырбыху щыӏэщ. Ар нэгъуэщӏ дыдэу щӏауэ кино щытынущ. Мыстыр жиӏат, Маринэ, ниги упщӏар сыноупщӏри, кином елъытауэ дымыуэршэрын щхьэкӏэ, япэкӏэ Владимир нэхъ дыцӏыхун щхьэкӏэс ар. Битокъухэр нэхъыбэр доцӏыху, куэдыр доцӏыху, ауэ Владимир дызыхуэзатэм, пэжу жысӏэнумэ, сэ мы джэгуа кино иужькӏэ и цӏэр зэхэсхащ, пэжу жысӏэнумэ. Абы щхьэкӏэ Владимир хэт и гупсысэр дахуэдэ хуэдэ дызэрыщӏэн щхьэкӏэ, дызэрыцӏыхун щхьэкӏэ мы упщӏэр сыноупщӏыр. Поскольку он не только о кино хочет, говорит, но и о тебе. Он много Битоковых знал до тебя, но о тебе услышал впервые в связи с фильмом. Поэтому вот следующие вопросы будут как бы больше о тебе, а не о фильме. Хорошо. Хорошо. Владимир, Тыркум зэи укъэкӏуа? Зыхэпха къыщӏэкӏынщ Тыркум адыгэ куэд щопсэу. Дэ жыдоӏэ миллионитху жыдоӏэ, апхуэдиз дымыхъуми, 1 миллион хуэдиз, миллионитӏ хуэдиз сэркӏэ адыгэ щопсэу. Мы хэхэс щыпсэу адыгэхэм елъытауэ хъыбар уи ахэр уцӏыхурэ, дауэрэ уеплърэ? Если ты был в Турции, вообще, если ты что-то знаешь о Турции, наверное, ты знаешь, что там живет очень обширная адыгская диаспора. Говорят, что там около 6 миллионов, но даже если столько нет, то миллион или 2 миллиона точно там живет. Вот знал ли ты об этом? Если знал, то какие у тебя в связи с этим мысли, чувства и так далее? Ну, я, конечно, об этом знал и знаю. И я бывал в Турции несколько, 3 раза, по-моему. Но я с такой, с примитивной совершенно целью бывал в Турции, отдых на море. Вот. Но я не знаю, что я могу по этому поводу испытывать. Я очень рад, что в Турции есть огромное количество как бы людей, которые со мной одной национальности. Я знаю, что они там занимают какие-то, ну, то есть их нельзя назвать какими-то, какое слово подобрать, ну, аутсайдерами, да, страны, то есть они занимают серьезные какие-то важные места, в общем, в жизни страны. Я знаю, что в кинематографическом мире и в сериалах турецких, которые сейчас очень известны, огромное количество черкесов. Я, когда только мы сделали фильм «Глубокие реки», я хотел поехать, я пытался создать какую-то поездку для представления, в общем, в разных городах в Турции, ну, для показов диаспорам. Вот, но тогда это не получилось, и я, к сожалению, я знаком очень хорошо, я могу даже назвать его другом. Он адыг из Турции, но который сейчас живет в Лондоне. Его зовут Зейнел Бесланей. Я очень горжусь знакомством с ним. И мы несколько раз с ним виделись, но это было в Лондоне. Это, пожалуй, все, что я знаю как бы о черкесской диаспоре. Сщӏат жиӏа Тыркум адыгэхэр зэрыщыӏэр, зэрыщыпсэур, я бжыгъэр куэд зэрыхъур. Тыркуми щыӏащ, тӏэу-щэ щыӏащ, ауэ ар ныщӏэкӏуар зигъэпсэхун щхьэкӏэ, хы ӏуфэм дей зигъэпсэхун щхьэкӏэ. Ауэ ещӏэ диаспорэр куэд зэрыхъури, и гуми илъщ ар сытым щыгъуи. Кино щытрихам, щиухам хуейт, апхуэдэ мурад ищӏат, абы накӏуэу игъэлъэгъуэну кинор. Ауэ абы щыгъуэм ӏуэхухэр хуэкӏуатэӏыми, игъэкӏуатэри итӏанэ тригъэзэжатэӏым. Иджы жиӏащ, апхуэдэу цӏыхугъэ сиӏэкъым, ауэ Лондон сыщыӏэу жиӏа къэсцӏыхуа зы щӏалэ гуэр. Как звали парня этого? Зейнел Бесланей. Ага, Бесланей Зейнел, нтӏэ. Иджы сэлам итхащ. Алейкум салам. Ауэ абырэ сэрэ Лондон дызэхуэзауэ щытащ. Ара сщӏэр тырку диаспорэм теухуауэ. Нтӏэ, я сурэтхэр слъэгъуат Зейнел, Къуэдзокъуэ Метин, нэгъуэщӏ зыгуэр апхуэдэ я сурэтхэр слъэгъуат. Нтӏэ. Он видел ваши фотографии с ним. Иджы, Маринэ, зы упщӏэ гугъу сыноупщӏынущ Владимирым. Мис адыгэбзэр псэлъэфӏым, губгъуауэ апхуэдэ псэлъэфӏыми, сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ хъуа? Сыт щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ псэлъэфӏым зэрымыпсалъэ сыт щхьэкӏэ? Иужькӏэ езыр адыгэбзэ кино ищӏащ, адыгэбзэ фильм ищӏаси. Мыпхуэдэ цӏыхухэр яубами, критик ящӏами хъунщ. Езыр адыгэбзэкӏэ ищӏэм. Адыгэбзэ зыгуэр утыку илъхьам, ауэ адыгэбзэ кино, фильм ищӏащ жауэ яубахэ, критик ящӏахэ. Ящӏамэ, абы елъытауэ сыт жэуап иритахэ? Ирита. Ну, уи Левент, уи упщӏэр тӏууэ зыгуэзудынщи, хъунӏэ, ныкъуэ-ныкъуэу. Первый вопрос. Как так случилось, что ты не знаешь родного языка? Почему это так произошло? Ну, по независящим от меня причинам это произошло. Моя мама русская, вот, мой отец кабардинец, и так получилось, что детство мое пришлось на замечательное время начала 90-х в России, когда родители были больше всего обеспокоены просто выживанием семьи, а не какими-то такими другими вещами, как и у большинства, наверное, людей в России. И в этой связи как бы мало кто, ну, как бы занимался языковым развитием меня. Я рос по большей степени во дворе, среди друзей. И друзья были совершенно разных национальностей, поэтому моим основным языком в детстве стал русский язык. И, как бы, естественно, он для меня стал родным. А уже в какой-то взрослой жизни я просто не смог выучить кабардинский язык. В тот момент, когда мне стало интересно выучить кабардинский язык, я уже не смог этого сделать. Владимир и адэр адыгэщ, ауэ и анэр урысщи, абы щхьэкӏэ япэрауэ, абы щхьэкӏэ апхуэдэ дыдэу адыгэбзэм текъузауэ щытакъым зэи я унагъуэм. Итӏанэ щысабийм и сабиигъуэр техуащ 1790 гъэхэми, а зэманыр ӏейуэ зэман хьэлъэт Урысейм. Аращи, сабийхэм зыхуей тӏэкӏур хуагъэзэн хуейти, адэ-анэм бзэр ягъэкӏуатэрт сытым щыгъуи, бзэ ӏуэхур. Аращи, езыри и пщӏантӏэм къыщыхъуащ, пщӏантӏэм сабий дэсхэр, дэсу щытахэр лъэпкъ куэд ӏейуэ зыщхьэщидзырти, псори урысыбзэкӏэ зэпсалъэт. Ара апхуэдэу щӏэхъуар, ауэ тӏэкӏу нэхъ балигъ щыхъуам, нэхъ куэд къыгурыӏуэу щыхъуам, адыгэбзэри зригъэщӏэну хуейт, ауэ гугъущ ар. Псори урысыбзэкӏэ здэпсалъэм адыгэбзэр къэбубыдыну, къэпхъуэтэну гугъущи, абы щхьэкӏэ апхуэдэу хъуащ. Маринэ, зыгуэркӏэ мыхъумыщӏэ зыгуэр и гупсысэнси, сэри мыбы теухуауэ сыгъэемыкӏу аракъым. Дыгъэемыкӏу аракъым. Ниги етӏуанэу къелъыкӏуэ сыноупщӏа упщӏэм теухуауэ мыр цӏыхухэр жаӏэнкӏэ хъунщ жызэу аращ, ауэ ар сызыгурыӏуэ къажеӏэт, мыр сыгъэемыкӏу, сыгъэемыкӏу, ауэ сщӏаракъым. Сыгъэпщкӏуну зыгуэрым, мис си сабийхэри апхуэдэщ. Жыпӏэмэ си гуапэщ, абы къелъыкӏуэ кином елъытауэ адыгэ упщӏэри. Да, къызгурыӏуа умыгузавэ жесӏэн. Он переживает, что ты можешь подумать, что он тебя в какой-то степени осуждает. Нет, ни в коем случае. Просто нужно выяснить, хотел выяснить как бы этот вопрос. И вот вторая часть его вопроса состояла в том, что наверняка многие говорили о том, что, ну, как раз и интонация осуждения, что ты, не владея языком, снимаешь фильм на кабардинском языке. Наверняка тебе приходилось это слышать, и если приходилось, то как ты отвечал на эти выпады? Ну, отвечал всегда по-разному, в зависимости от ситуации, но я что могу сказать? Мелу Гибсону не нужно было знать древнеарамейский, чтобы снять фильм «Страсти Христовы». Вот. Но дело в том, что язык в кино это один из инструментов, которыми надо пользоваться. Как изображение, ну, камера, звучание, фонограмма, музыка – это все инструменты в кино, которыми режиссер вынужден пользоваться и вынужден как-то их использовать. И поэтому, естественно, в зависимости от драматургии, от фильма конкретного, выбирается и язык, ну, по крайней мере, так в авторском кино делается, и язык, и звучание, и все прочее. В этом смысле кабардинский язык для меня был не... Ну, то есть я его использовал не потому, что это мой язык родной, которым я владею, а потому что это один из инструментов для передачи каких-то моих замыслов, каких-то моих идей. Мне важно было звучание этого языка, мне важно было, как складываются интонационные какие-то, интонационно важные вещи в взаимоотношении персонажей. Поэтому как бы я использовал этот язык как один из инструментов создания фильма. Вот мой второй фильм на русском языке, и ничего, ничего, потому что в этой истории подходит русский. А той истории не подходил никакой другой язык, кроме кабардинского. Мыпхуэдэ упщӏэ ӏэджэрэ къызат, жиӏа, бзэр сымыщӏэу дауэ тесхыфа кинор. Ауэ сытым щыгъуи щӏэуэ жэуап къызогупсыс, жи Владимир. Ауэ псалъэм папщӏэ мис Мел Гибсон, ар дауэ зэрыжысӏэнур, сщӏэжкъым абы и инджылыбзэкӏэ зэреджэр, «Страсти Христовы» жыхуиӏэ кинор щытрихым а бзэ пасэреибзэр имыщӏу трихащ. Абы зыми къыжраӏакъым, а бзэр умыщӏу дауэ тепхыфа жаӏэу. Аращи, режиссерым дежкӏэ бзэри, камерэри, макъри, псори ӏэмэпсымэ гуэруращ, апхуэдэу къыхокӏ. А бзэмкӏэ сэ си гупсысэхэр, сэ сигу илъахэр, сэ си идеехэр нэзгъэсынурат а зэплъхэм дежкӏи, абы щхьэкӏэ къыхэсхауэрат жиӏа ди бзэр, адыгэбзэр. А къэсӏуэтэжа хъыбарым нэгъуэщӏ бзэ екӏутэкъым. Иджыпсту трих кинор урысыбзэщ, ар ари къыщӏыхихар, мис а иджыпсту трихым теухуауэ урысыбзэм фӏэкӏа зыри екӏуэнукъым, жиӏащ. Ара зэрыхъур ӏуэхур? Live Messenger'ым ятхат етӏуанэрей кинор адыгэбзэ аргуэру адыгэбзэ кино трихыу пӏэрэ жаӏэу яупщӏахэти, абы и жэуапри къитхащ, къыдита хъуащ. Тӏэкӏу зыгуэрхэр жезынс, хъыбарыншэу сэ сынэкӏуащ, ауэ. Sevgili izleyiciler, Mole Video'da yeni bir yayın formatına daha kavuşuyoruz bu yayının ardından. Vladimir Vitok'un zaman problemi olmasından dolayı ilk başta planladığımız kısmı sonra yayının sonuna erteledik. Türkiye'de ve diğer diaspora ülkelerinde olsun hatta anavatanda olsun yaşanan olaylar ve önemli gelişmeler hakkında kısa bir haber turumuz olacak. Kısa bir haberler kuşağı izleyeceğiz. Bu da Mole Video'da yeni bir yayın kuşağı olarak planladım. Bugün Facebook'ta da paylaştım. Dilim yetmiyor. Aynı anda kameraya, bilgisayara da hakim olmakta sıkıntı çekiyorum. Çeviri yapamıyorum. O vesileyle bu konuda bana yardımcı olacak. Haftada bir veyahut da 2 haftada bir haberleri sunacak Adiyevze bilen kişilerin yardımını bekliyorum. Bakarsınız buna talep, katılım artar ise bunu ayrı bir program şeklinde, bu şekilde programların sonuna ekleyerek değil, ayrı bir program şeklinde dönüştürerek canlı yayınlarla, haber içeriğindeki kişilerle canlı yayınlarla bir televizyon formatında haberlere de dönüştürür umudu ile küçük de olsa bir adım atmayı düşünüyorum bu şekilde. Тӏэкӏу тыркубзэкӏэ жезӏащ, ауэ хъыбархэр си молэ видеом щӏэрыпсу зы лэжьыгъэ сыгупсысаси, Тыркум ирехъу, адрей къэралхэм ирехъу, хэкум ирехъу, щекӏуэкӏа ӏуэхухэм елъытауэ хъыбар программ хуэдэ зы гупсысэ сиӏэси, мы нэтыным и ухыпӏэм абы дэплъыну жызӏэу цӏыхухэм хъыбар естаси, аргуэру фыкъызогъэблагъэ Владимиррэ Маринэ. Тӏэкӏу фезэшами, аращ. Икӏи къэкӏуащ кином елъытауэ дыуэршэрынущ. Теперь мы поговорим о кино. Он сделал просто небольшое объявление на турецком для тех, кто только присоединился. Мы фильмым Псыхъуэ хъурей деплъа Deep Rivers жытӏэ инглызыбзэкӏэ, инглызыбзэкӏэ Deep Rivers фильмым и сценарийр зэрытхар хэт? Хэт итха и сценариор? Кто написал сценарий фильма «Глубокие реки»? Я сам писал. Езым итхащ сценарийр. Нтӏэ мы кином, фильмым щекӏуэкӏа ӏуэхухэр гъащӏэм пэжу хъуауэ зыгуэр, хьэмэ къэхъуауэ зыгуэрт, хьэмэ езыр езырэ гупсысэ утыку сценарий итхауэ арат? События, которые описаны в фильме, имеют ли какую-то они жизненную основу или это полный вымысел твой? Ну, сложно сказать. Нет, я не знаю такой истории, что вот прям так произошло как бы в жизни, и на основе каких-то реальных событий я написал этот сценарий. Но как бы мне кажется, что конфликты и проблемы, которые есть в этом фильме, они есть везде, во всех странах мира, на протяжении всей истории людей. Вот, поэтому в этом смысле они какие-то универсальные проблемы. И поэтому, скорее всего, что-то подобное в жизни происходило. Апхуэдэ дыдэу къэхъуа гъащӏэм къыщыхъуауэ хъыбар сцӏыхукъым, зэхэсхакъым, жи, ауэ а цӏыхухэм, а кином хэтахэм къащыщӏахэр хэтми къыщыщӏынкӏри хъунущи, универсальнэ жыхуаӏэм ещхьу, мис а я зэхущытыкӏэр, я гупсысэкӏэр, ягу илъхэр, ар универсальнэу щытщи, абы теухуа, абы щхьэкӏэ апхуэдэ къэхъункӏэри хъунут гъащӏэм, жиӏа, ауэ сэ сцӏыхукъым апхуэдэ хъыбар. Нтӏэ, мыр езыри ещӏэ, тхьэмахуитӏ ипэ Тыркум и къэрал и телевизионым дращ мыр, нэгъуэщӏ цӏыхухэм уха зы каналым, къэралым и телевизион каналым къагъэлъэгъуащи, мыр дауэрэ хъуа? Езыр къригъэхьа зыгуэр, езыр хъыбар ириту къригъэхьа. Хьэмэ езыби хъыбар имыӏэу зыгуэрт, мыпхуэдэ джэгуну хъыбар ирэт. Ну, ты знаешь, что 2 недели назад твой фильм был показан на турецком государственном телевидении. И есть ли у тебя какие-то сведения, как это произошло? Может быть, это были какие-то переговоры с тобой велись, или вообще, ну, ты в курсе, почему Ну, это произошло, случилось? произошло, да, это все очень просто. Мне написал сообщение один человек в Инстаграме из Турции и сказал, что некто заинтересован, в общем, в показе моего фильма на территории Турции. Вот, мы переписались по электронной почте с человеком. Вот, он купил у нас просто права на ближайшие 5 лет на территорию Турции, у дистрибьютора выкупил права. И, собственно, теперь на 5 лет ближайшие на территории Турции, если будут все показы этого фильма на территории Турции, значит, этот человек как бы организует эти показы. Я знаю, что он хотел делать показы для диаспор, вот, но из-за ситуации с коронавирусом в кинотеатрах все это очень сложно, и поэтому как-то они вышли на телевидение. Сколько, когда он тебе написал, вот уточни. Ну, где-то в середине августа, наверное. В середине августа, вот так где-то. Все, все. Мазитӏ ипэкӏэ жи зыгуэр къысхуитха Инстаграмкӏэ Тыркум щыщ щӏалэ гуэр къыхуитхри еупщӏащ уи кинор къыщыдгъэлъагъуэ хъуну пӏэрэ Тыркум. Абы абырэ сэрэ имейлкӏэ Зэпсалъэри къищэхуа копи кином и къызэригъэлъэгъуэнур. Арати, адрей диаспорхэми игъэлъэгъуэну хуейт, ауэ иджыпсту мо коронавирусым теухуауэ гугъущ кинотеатрым къыщыбгъэлъэгъуэнуи, абы щхьэкӏэ телевидением ягъэлъэгъуа. Иджы илъэситхукӏэ къищэхуащи кинор, сытым щыгъуи къигъэлъэгъуэну хуитщ. Мыбдеж сызгурыӏуа, Маринэ, къищэхуар къалъхуа щӏалэра, хьэмэ Владимир игъу ара илъэситкӏэ? Хьэуэ, хьэуэ, мис а щӏалэм, а фирмэм сщӏэкъым щӏалэр здэлажьэр, ауэ ну, хуитщ иджы къигъэлъэгъуэну, къищэхуащ а хуитыныгъэр. Ар адыгэ? Еупщӏыт. А этот адыг человек, который тебе написал? Да, да. Я думаю, что да. Зэригугъэмкӏэ адыгэщ. И цӏэр мыбдеж сыноупщӏынкъым, зыгуэркӏэ жимыӏэнкӏэ хъунщ, ауэ дэри зэдгъащӏэмэ дыхъуэхъунщ, Тхьэр арэзы пхужытӏэнщ езым. Потом спросит у тебя имя, Левент. Этого человека. Ну, после трансляции, я просто не помню имя, потому что, хорошо, ну, хорошо. К сожалению, память слаба. Вот, я после трансляции напишу Ливану просто в WhatsApp его имя. Хорошо. Къыбжиӏэнщ итӏанэ и цӏэр WhatsApp-кӏэ. Тамам, тамам. Какая фотография. Это, по-моему, я снимала. Нтӏэ, кино къуажэм дэсхэмрэ мы унагъуэм сыт щыгъуи зэзауэхэ, бийхэщ. Псалъэм папщӏэ щӏалэр къакӏуэу фи унэр исынкӏэ хъунщ, ар хъунщ, мор хъунщ жиӏэу мышынэу апхуэдэ кӏуэуэ цӏыхухэр мэпсалъэт. Мы къуажэм дэсхэмрэ мы унагъуэр сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ бийхэрэт, бийхэт? Герои твоего фильма, семья вот эта, они всю жизнь противостоят односельчанам, селу, да, в целом, в общем, в трудных отношениях, и им даже поступают угрозы, что ваш дом может сгореть и так далее. Вот в чем суть этого конфликта, почему они так враждебно относятся друг к другу? Ну, как и огромное количество конфликтов на Северном Кавказе, это конфликт без причины. Вот, когда-то их по истории, когда-то их выселили из села за то, что их дед, в общем, убил другого человека, их прогнали из села. Вот, но они не переехали в другое село, а построили недалеко собственный дом и стали там жить более или менее успешно. Вот, и как обычно бывает, общество не принимает людей, которые способны жить вне общества. Вот, эта семья сильная, она смогла выжить в сложных ситуациях, они смогли найти себе какое-то пропитание, какую-то работу, да, в отличие от сельчан, которые вроде как хотят работать, но ничего не делают. Вот. И это причина конфликта, это что-то произошедшее давно в истории и обыкновенная человеческая зависть. Ну, Владимир зэрыжиӏэмкӏэ, ижь-ижьыж зэманым щыгъуэ мис а кином хэт адэм и адэр Олег Гусейнов къэзыгъэлъагъуэр. Абы и адэм зыгуэр иукӏати, къуажэм дагъэкӏа унагъуэр. Ауэ дэкӏын ямыдэу къуажэкӏэм къыдэтӏысхьэри, унэ ящӏри, пэж дыдэу жытӏэнщи, къехъулӏащ. Иджы лэжьыгъэ ягъуэтащ, иджы фӏы дыдэу мэлэжьэфхэ, лэжьэрейхьэщ ахэр. Ауэ къуажэм дэсхэм яхуэбампӏэт. Мис апхуэдэу апхуэдэ къару ямыӏэу, ауэ ахъшэ къалэжьыну хуейт. Аращи, Ехъуапсэт, ефыгъуэт, ехъуапсэтэкъым, ефыгъуэт, иджы мис а ӏэджэ щӏауэ къэхъуа зы ӏуэхугъуэ гуэрыр а унагъуэмрэ а къуажэдэсхэмрэ я зэхуаку дэлъщ иджыри къэс. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы кинор Налшык ирехъу, Кавказым щыӏэ адрей къалэхэм ирехъу, къагъэлъэгъуа киносалонхэм ирехъу, иужькӏэ Урысейм и телевидением каналхэм зым ягъэлъэгъуахэ. Етӏуанэ упщӏэри адрей лъэпкъхэр дауэрэ къыщыхъуа мы кинор? Ну, этот фильм был показан в разных, да, городах совсем в нашей стране, в России, в смысле, даже был показан, он говорит, на канале, но я что-то такого не помню, каком-то. Я тоже. Какой была реакция на фильм представителей других народов, не адыгов? Может быть, в других кавказских республиках, хочешь уточнив, как-то сусь? Не, я знаю, что ответить, но ты готовься, потому что ответ будет долгий. Достаточно. Значит, фильм был показан не только в России, он объездил весь мир, от Новой Зеландии до Японии. И он был показан в огромном количестве стран и городов разных стран. Были показы в Монголии, были показы там в Японии, были показы в Англии, во Франции, в Италии, в Германии, в Новой Зеландии, в Австралии и еще в огромном количестве стран. В Штатах были показаны, в университете Пенсильвании был показан этот фильм. В огромном количестве, в общем, стран и городов был показан этот фильм. И во всех странах мира после показа фильма мне задавали один вопрос. Что это за национальности, кто эти люди? Никто не узнает по языку, что это адыги, кроме самих адыгов и черкесов. Да. И все, естественно, живо интересуются, кто это такие и что это за язык. Вот. И когда я объясняю, что это такое, что это за язык, люди начинают гуглить, видят прекрасные картинки при Эльбрусе, танцующую пару и красивые картинки в гугле, которые он выдает по запросу. Но и в России в том числе только некоторые народы на Северном Кавказе могут по звучанию языка определить, что это за национальность. На самом деле, ну, не знаю, даже в какой-нибудь Ростовской области, показывая этот фильм, они не всегда поймут, что это там кабардинцы или черкесы. Для них это будет что-то, какая-то кавказская история, и все. Поэтому как бы сложно говорить о том, что огромное количество людей в мире, слыша, что это язык черкесский, тут же определяют, что все черкесы живут вот таким образом и никак иначе. И что никто в мире не узнает этот язык, никто его не знает. И в этом смысле я выполнил то, что я хотел сделать. Язык как бы черкесский прозвучал на огромном количестве экранов по всему миру. И, может быть, какие-то люди узнали чуть больше. Мы фильмыр жиӏащ ихъуреягъкӏэ дунейр ихъуреягъкӏэ дуней псом къагъэлъэгъуащ Нью-Зеландми, Япониеми, Монголиеми, Франциеми, Италиеми, Австралиеми. Сыт хуэдэ къэралми къагъэлъэгъуащ, ауэ иуха нэужь дэнэ сыщымыӏэми, иуха нэужь псоми зы упщӏэт къызатыр. Мыр сыт хуэдэ лъэпкъ, мыр сыт хуэдэ бзэ, зэи зыхэтхаӏым. Цӏыхухэр ди бзэр щызэхахым къагурыӏуэкъым дэнэ сыт хуэдэ бзэ. Ауэ занщӏэу жиӏа жэуап зэрестым хуэдэу занщӏэу Google-м ихьэти еплъырт. Занщӏэу къалъагъут ди щытыкӏэр, къалъагъут ди щӏыпӏэ дахэхэр. Апхуэдэурэ хуэмурэ цӏыху куэд ӏейм езгъэцӏыхуащ адыгэ лъэпкъ зиӏысыр, адыгэбзэр, адыгэбзэм и дахагъэр. Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, мис Урысейми къагъэлъэгъуат къалэ куэд ӏейм къагъэлъэгъуати а кинор. Псалъэм папщӏэ, Кавказми псом дэнкӏи сыт хуэдэ къэрал, сыт хуэдэ къалэми къэбгъэлъагъуэмэ, занщӏэу къацӏыхужыркъым. Ну, Дагъыстаным, Шэшэным, сэ сщӏэрэ, Къэрэшей-Шэрджэсым къацӏыхужынущ бзэмкӏэ сыт хуэдэ лъэпкъыр зытепсэлъыхьри. Ауэ Ростов укӏуэу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ жыжьэу, тӏэкӏу нэхъ моуэ мыстымкӏэ Москва, Мэзкуу лъэныкъуэмкӏэ укӏуэу щытмэ, абы бзэкӏэ къагурыуэкъым сыт хуэдэ лъэпкъ зытепсэлъыхьми а кинор. Аращи, жиӏа, сэ сызыхуеяр сэ хэслъхьащ а фильмым. Цӏыху куэд ӏейм адыгэ зиӏысыр къащӏащ. Нтӏэ, мы кинор триха щӏыналъэр, къуажэр дэдейрат. ӏуащхьэмахуэм гъунэгъуу жыпӏэт мы дэтхэнэ Къэбэрдейрат, хьэмэ нэмыщӏ адрей республикэхэм триха. А где ты снимал этот фильм, где проходили съемки? Вот об этом расскажи. Да, я этот снимали фильм в Приэльбрусе, в национальном парке Приэльбрусе в Кабардино-Балкарии, прямо, ну, в ущелье Адылсу. Вот там строили дом, там строили все декорации, и там снимали весь фильм. Зэрыщыту кино зытрахар ӏуащхьэмахуэ лъапӏэращ, национальный парк жыхуаӏэр Приэльбрусьем хуадащ мы кином щхьэкӏэ, унэ цӏыкӏу ящӏащ кином, хэхауэ кином щхьэкӏэ унэр ящӏащ, псы ӏуфэм ӏуту, зэхуэдэу. Псори, псори, псори зытрахар ӏуащхьэмахуэ лъапӏэращ. Хъарзынэс, дэгъуэс цӏыхухэр жаӏэм хуэдэ мы щӏыналъэр жыпӏахэр, мыпхуэдэ дахэ щӏыналъэр дендейра, дэнэ пӏэрэ жаӏэ ягупсысащ, пэжщ. Нтӏэ, мы фильмым теухуауэ иджыри зы критик хуэдэ зыгуэр упщӏэ сиӏэси, мы нэтыным япэкӏэ жесӏащ, ауэ ныджы мы кинор цӏыхухэр зы адыгэ къуажэм, адыгэхэм и псэукӏэм теухуауэ зы кино хуэдэ ягугъащ. Ягугъащ жысӏэри, мо тӏэкӏу адыгэ къафэнущ, адыгэ фащэр щригъатӏэ ящыгъынущ иужькӏэ. Сэ дэнэ щӏын адыгэбзэ псалъэу, адыгэ хабзэм елъытауэ, адыгэ гупсысэм елъытауэ иужькӏэ. Authentic мо фащэр ящыгъыу, мо зы къуажэ цӏыкӏум пасэрейхэр зэманым щекӏуэкӏа зы ӏуэху хуэдэ ягугъэри еплъат, ауэ мыр еплъащ, мыр зы драма фильмт. Абы иужькӏэ интернетым деджамкӏэ иныкъуэр зэрыпэсащ, мы щекӏуэкӏа ӏуэхухэр гъащӏэм щокӏуэкӏ, псоми итщ, жиӏащ, ауэ зы лъэныкъуэри мыпхуэдэ фильм езы и бзэр адыгэбзэщ, адыгагъэ тлъэгъуакъым, адыгагъэ хэткъым жаӏэу критик ящӏащ, ягупсысар ятхащ. Мыпхуэдэ гупсысам елъытауэ и гупсысэр сыт? Етӏуанэу хэкум еплъахэм щыгъуэ хэкум щыпсэу адыгэхэр мыпхуэдэ критик ящӏа, ягупсысар мыпхуэдэ жаӏахэ. Вов, ну вот в Турции разделились мнения по поводу фильма. Люди ожидали в большей степени увидеть, наверное, по описанию какую-то историю села, да, и более аутентичную такую историю. Все, наверное, хотели видеть Фаша, там, Адыгага, Хабза и так далее, да, но часть поняла, что это такой универсальный драматический сюжет, А другие, конечно, выступили с такими критическими замечаниями, что они ожидали чего-то другого. Вот, во-первых, как ты отвечаешь на такие, на такую критику? И приходилось ли тебе слышать после показов на родине это, в Нальчике? Ну, не только в Нальчике, на Кавказе, такие высказывания. Ну, в гораздо, наверное, большей степени, чем из Турции, я слышал такие высказывания на родине, в Нальчике. И было огромное количество негативных комментариев именно по этой причине. Вот, и меня обвиняли в том, что я, в общем, опозорил собственный народ в глазах всего мира и все прочее. Но я на это как бы... Ну, что я отвечаю? Во-первых, я не снимал рекламу. Я занимаюсь авторским кино, и я высказываю какие-то идеи, какие-то смыслы, которые мне кажутся важными. И я высказываю их так, как считаю нужным, вот, как умею. Вот. Поэтому невозможно понравиться всем. Это совершенно глупо, стремиться понравиться всем. Вот. Если бы я снимал рекламу черкесского народа, то, конечно, я бы снял ее иначе. Но задача стояла совершенно другая. Вот. По поводу там, того, что мне говорят, что я опозорил весь черкесский народ, и мне, кстати, из Турции несколько раз приходили сообщения в Инстаграме, опять же, прямо из Турции мне писали, что я на весь мир всех опозорил. Я просто, ну, как бы спешу всем сказать, что очень мало людей в мире знают, кто такие черкесы. И как бы сложно опозорить то, чего никто не знает. Вот. Это, к сожалению, правда. Мы, ну, что люди у нас на родине, что люди в Турции, мы как бы привыкли гордиться какой-то своей ностальгией, которой в реальной жизни уже не существует, и с этим пора смириться. У нас ходят в национальных костюмах, у нас ходят по праздникам. Это сейчас, кстати, ну, явление стало расширяться, слава богу. Но те же люди, которые надевают по праздникам национальный костюм, они на следующий день совершенно спокойно не уступают женщинам место в общественном транспорте. И это проблема. Надеть национальный костюм не проблема, а жить так, как мы придумываем себе, как мы живем. Понимаешь, что я пытаюсь сказать? Вот это проблема. Как бы мы пытаемся сделать вид, что мы лучше, чем есть на самом деле. А мне кажется, что как раз задача культуры и кино в том числе говорить о проблемах. Культура и кинематограф – это такое кривое зеркало, которое показывает проблемы. Без проблемы кинематографа существовать не может. И в этой связи, когда ты смотришь на какую-то проблему, ты для себя понимаешь, она актуальна в твоей жизни или не актуальна. И когда ты смотришь, как бы... Ну, вот, например, у тебя есть на лице прыщик, да? Ну, давай без буквальностей. Да, ну, ты не смотришь, ну, хотя бы примерно просто переведи суть. Для того, чтобы увидеть прыщик на лице, тебе нужно зеркало, да? Если ты подходишь к зеркалу и видишь этот прыщик, у тебя как бы есть возможность либо выдавить его, либо не трогать его. Это твое право. Но для того, чтобы его увидеть, тебе нужно зеркало. И в этом смысле кино – это зеркало. Но если ты подходишь к зеркалу, которое показывает тебя очень красивым, ты никогда в жизни не увидишь прыщик на своем лице. Поэтому я не ставил для себя задачи сделать рекламу ну, кого-то или чью-то рекламу для всех остальных. Я снимал художественный фильм, картину о проблемах, о которых хотел снять фильм. Я выбрал для этого кабардинский язык, потому что он как нельзя лучше подходил к этой истории и к этим характерам. Вот, поэтому я не считаю, что я сделал что-то плохое. Левент, кӏыхьу жиӏащ, ауэ сэ тӏэкӏу нэхъ кӏэщӏу схужиӏэну си гугъэщ. Мыбдей къыщагъэлъэгъуам кинор ӏэджэуи критикэ зыхихащ Владимир. Куэд ӏей. Пэж дыдэу апхуэдэу цӏыхухэм къащыхъуащ адыгэхэм пщӏэ яхуимыщӏу, я напэр трихыу, зыгуэр апхуэдэу зыгуэру кино трихауэ. Ауэ езыми зэрыжиӏам хуэдэу рекламэ трихыну яужь итакъым. Рекламэ трихыну щытатэмэ, нэгъуэщӏу трихынут. Езым дежкӏэ кинор, сыт хуэдэ кино щымытми, кинор ар гъуджэм хуэдэщ. Зыгуэр уи напэм тету щытмэ, гъуджэм уиплъэн хуейщ ар къэплъагъун щхьэкӏэ. Абы уэ епщӏэнур уэ уи ӏуэхужщ, ауэ къэплъагъун щхьэкӏэ гъуджэм уиплъэн хуейщ. Мис а кинор гъуджэм хуэдэщ. Ну, литературэри сыт хуэдэ арт къапщту щытми, ар гъуджэщи. Мис абы теухуауэ тӏэкӏу нэхъ кууэ дегупсысын хуейщ. Что-то я упускаю еще из того, что ты сказал. Про национальные костюмы. Нтӏэ. Да, нтӏэ. Итӏанэ фащэм теухуауэ. Пэж дыдэу кином зы цӏыху хэткъым фащэ щыгъыу. Апхуэдэ муради иӏакъым фащэ къигъэлъэгъуэну. Ауэ иджыпсту мис псалъэм папщӏэ Налшыч къапщту щытмэ, фащэм цӏыху куэд ӏей зратыжащ. Хэхауэ махуэ гуэрхэм щатӏагъэри, дахэ дыдэу уэрамхэм итщ. Ауэ проблем зыхэлъыр мис а фащэр щатӏэгъэнщи, етӏуанэ махуэм цӏыхубзым пщӏэ яхуамыщӏу, зэрыщымытын хуейм хуэдэу щытхьэщ фащэ щахамэ. Мис аращ проблемэр. Дэ дыхуейщ зыкъэдгъэлъэгъуэну дызэрыщымытым хуэдэу. Мис аращ кино зытеухуар нэхъыбэу. Кином пыщӏа ӏуэхури нэхъ зытеухуари нэхъ къигъэлъагъуэри аращ. Гъуджэм диплъэну дыхуэхьэзыркъым иджыри. И еще одну вещь скажу. И все, кто критикуют, они не поняли, к сожалению, самый важный посыл в этом фильме. А самый важный посыл в этом фильме очень простой. Смерть традиционных ценностей ведет к гибели семьи. Вот и все. Критикэ къэзыхьым нэхъыбэм къагурыӏуакъым сэ си гупсысэ нэхъ куу дыдэу къэзгъэувар, жиӏащ Владимир. Мис а япэрей щытыкӏэр, япэрей хабзэр щыбгъэкӏуэдыжым дей унагъуэми лъэпкъми и кӏэр къэсауэращ. Нтӏэ, Ули жиӏам нэхъыбэм пэжыгъэ хэлъ сэркӏэ. Пэжщ. Адыгэ фащэ ящыгъыу долъагъу, ауэ етӏуанэрей махуэм мыхъумыщӏэ гуэрхэр плъагъумэ. Альвент, адыгэ фащэмрэ адыгагъэмрэ зыпыщӏауэ щытыжкъым иджыпсту ди жагъуэ зэрыхъунщи. Пэжщ, ари зы реалитет. В основном он с тобой согласен. В основном. Хорошо. Марина, нтӏэ, фильмыр сыт щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ трихар жиӏащ, ауэ сэ аргуэру сыноупщӏыну сыхуейщ. Иджы мыпхуэдэ мысхэр нэхъ рейтинг ин щхьэкӏэ урысыбзэ трихатэмэ, инджылызбзэ трихатэмэ, нэхъ рейтинг инут, нэхъ ахъшэ къихьынут, нэхъ каналхэм, телевизион каналхэм ягъэлъэгъунут. Сэ дэнэ жысӏэн, псори тэмаму хэжыкӏынут. И лъабжьэм ятхащ, и лъабжьэм дэ деплъа кином тыркубзэкӏэ ятхам хуэдэ адрей къэралхэми инджылыбзэ, русыбзэ сытми ятхауи къыщӏэкӏынщ, ауэ мыр сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ адыгэбзэкӏэ триха? Ахъшэ ӏуэху зрихуатэмэ, апхуэдэ трихын хуэдэ согупсыс сэ. Кӏэщӏу жысӏэнумэ, мыр сыт щхьэкӏэ адыгэбзэкӏэ триха? Ну, наверное, повторяется в какой-то степени вопрос, но вот по поводу того, почему ты выбрал кабардинский язык, ты уже сказал, но вот не было ли сомнений в выборе языка, потому что если бы ты снимал там на русском или на английском или еще на каком-то, наверное, у тебя и шире была бы аудитория, и рейтинг, и вообще как бы легче в современном мире с этим выходить. Ну, он абсолютно прав, что если бы я снимал на русском языке, скажем, у меня была бы и шире аудитория, и больше рейтинги. Но проблема в том, что я не думал ни об аудитории, ни о рейтингах. Я как бы, ну, я создавал картину, которую хотел создать, и, конечно, у меня не было сомнений в том, что это должен быть кабардинский язык. У меня были кое-какие проблемы организационные с этим связанные, потому что у нас были государственные деньги, государственное финансирование, но как бы и это, ну, определенные требования на нас накладывало. Вот, но мы их перебороли, вот, но у меня сомнений ни на секунду не было, что этот фильм будет на кабардинском языке в тот момент, когда я начал писать фильм, начал писать сценарий, вот, я уже знал, что это будет только кабардинский язык. Пэж дыдэщ, жи, урысыбзэкӏэ тесхауэ щытатэмэ, нэхъ цӏыхухэми нэхъ гъэщӏэгъуэну къащыхъункӏэри хъунут Урысейм псалъэм папщӏэ зэплъахэм. Ауэ а рейтинг жыхуэпӏахэми критикэми сегупсыстэкъым, жиӏа. Адыгэбзэр адыгэбзэкӏэ зэрытесхынур къыщызгурыӏуар сценарием селэжьын щыщӏэздза дыдэрат. Аращи, мы адыгэбзэ къызэрыхэсхам щхьэкӏэ зы проблем гуэри сиӏащ. Кино зэрытетхар къэралым къыдита ахъшэти, абы щхьэкӏэ ну, упщӏэ куэд ӏей зэдгъэзэхуэн, ӏуэху куэд ӏей зэдгъэзэхуэн хуейт. Ауэ зригъэзахуэри триха адыгэбзэкӏэ. Ари сыноупщӏынущ, ауэ и жэуапыр къызита хъуащ. Кином и ахъшэр езыра спонсори итамэ, къэралыгъуэм и культур министрэм къритауэ ахъшэр. Дауэрэ триха? Еще раз уточни, вот где, кто спонсировал фильм? Ну, полностью спонсировало Министерство культуры Российской Федерации. Нтӏэ, Урысейм и культурэм и министерствэм зэрыщыту ахъшэр зэрытетхын ахъшэ къыдитауэ щытащ. Урысейра, сэри зыгуэркӏэ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэра жызэу сыноупщӏати. Нтӏэ. Республикэм апхуэдэ ахъшэ иӏэкъым. Сэри дауэрэ жысӏат, абы щхьэкӏэ сыноупщӏащ. Фильмым хэт псалъэхэм псалъитӏыр сэ къыхэсхащ, Маринэ. Зыр иджы сыноупщӏынущ. Япэ кино мыстым дей жеӏэ, фэ фи хамэщ, жи, фэ фи хамэщ, жи. Хэкум апхуэдэ хамэ щыпсэухэр фӏы ямылъагъуу, бий хуэдэ ялъагъуу ара? Псалъэм папщӏэ, дэри хамэм хэхэсу дыщопсэу. Дэри дынакӏуэмэ, фэ фи хамэщ жаӏэну. Хьэмэ а унагъуэм елъытауэ зыгуэрт ар. Хамэ ӏуэхур сыт щхьэкӏэ мыбдеж жаӏэ апхуэдэ? Левент говорит, что две фразы у него вызвали особенный отклик, и вот сейчас он о первой из них спрашивает, когда вот... Вы чужие, да. Да, фэ фи хамэ. Да, вы чужие, когда герой Хамокова говорит, фэ фы хамэщ, вы чужие. Да. Вот что это за проблема чужих? Неужели на родине тоже есть чужие? Или это проблема конкретно этой семьи? То есть каково отношение к чужим? И не будем ли мы чужими, те, кто живет в диаспоре, если мы вернемся домой, не будут ли относиться к нам так же там, как вот к этой семье? Ну, я отвечу так, что с момента, когда мне было лет, наверное, 14-15, мое незнание кабардинского языка делало меня чужим в глазах моих ровесников. И сейчас, на мой взгляд, в Кабардино-Балкарии очень просто стать чужим. Но я сильно сомневаюсь, что если выходцы, как бы адыги, выходцы из Турции будут приезжать к нам на родину, они, конечно, не станут, чужими. Они будут своими, очень-очень сильно будут своими. Потому что наша республика, к сожалению, славится тем, что мы любим производить впечатление на всех, кто приехал извне, и уничтожать тех, кто живет здесь. И так было со всеми абсолютно деятелями культуры, которых мы знаем, там Юрий Хатуевич Темирканов, там Шемякин и так далее. Они все вынуждены были уехать, потому что они были непринимаемы на родине. Но когда они состоялись за пределами маленькой республики, они вдруг стали очень глубоко почитаемы. Поэтому как только будут приезжать черкесы как бы из Турции к нам, мы, конечно, будем производить на них всяческие впечатления хорошие. Вот. Но для меня такая тема закрыта. На меня никто не пытается произвести впечатление. Владимир илъэс пщыкӏуплӏ, пщыкӏутху щыхъуахэм зыхищӏат фӏы дыдэу хамэу ущытыну къикӏыр. Абы и ныбжьэгъухэр адыгэбзэ зэримыщӏэм щхьэкӏэ хамэу ябжырт. Къэбэрдейм ущыщыӏэм, Къэбэрдейм ущисым хамэ ухъуну узэрыхъур псынщӏэ дыдэщ. Ауэ псалъэм папщӏэ мис хэхэсхэм щыщ зыгуэр къэкӏуэжмэ е хьэщӏапӏэ къакӏуэмэ, зэи хамэ хъунукъым. Ар апхуэдэу щыхъур Къэбэрдейм ис цӏыхухэм яфӏэфӏ дыдэщ. Да, зэрыжысӏэнур иджы. Вова, ты меня поставил в такое положение. Извини. Фэрыщӏагъ куэд яхэлъщ. Псалъэм папщӏэ мис Темыркъан Юрэ жаӏэ. Иджыпсту дуней псом щацӏыху е Шемякин Михаил сурэтыщӏ. Ари цӏэрыӏуэщ. Ауэ ахэр цӏэрыӏуэ щыхъуар Къэбэрдейм щикӏыжам. Къэбэрдейм щисам, псалъэм папщӏэ Темыркъаныр, зыри дэӏэпыкъутэкъым. Иджы псори хуейщ, псоми фӏыуэ ялъагъу, псоми пщӏэ къыхуащӏ, ауэ Къэбэрдейм щыдэсым зыми къафӏэӏуэхутэкъым. Сэри, Владимир жиӏэращ, сэри зыми сыкъыфӏэӏуэхуркъым иджыпсту. Уи дэнэм арам. Дэнэм арам псалъэм папщӏэ, Маринэ, ди адыгэм и цӏыхухэм ди хабзэм хэс ди пкъым ит зыгуэрс. Къэбэрдейм жаӏэнкӏэ хъунс, лӏо Владимир сыт ищӏыну, ар дауэ хещӏыкӏыну, арати, морати жаӏэн хэс. Дэ ди щхьэм къокӏуэ, жаӏэ Лиуан даурэ нэтын щригъэкӏуэкӏыну, Лиуан, ар арати, морати хуэдэ. Ди адыгэ, мыр щапхъэ жызоӏэ, ди адыгэм и хабзэм иту, и гупсысэм иту зыгуэрщи, нэмыщӏ къалэхэм, нэмыщӏ къэралхэм нэхъ цӏыхухэр хощӏыкӏхэ икӏи къыбдапухэ. Ари зы пэжыгъэс. Но он с собой полностью согласен и говорит, что ситуация такая не только в Кабардино-Балкарии, например, но и вообще среди адыгов, и даже вот в диаспоре есть такие случаи, когда пренебрежение к своим, пока ты не добьешься успеха за пределами какого-то. Ну вот поэтому мы все так или иначе чужие. Мис абы елъытауэ, абы щхьэкӏэ псори зыгуэркӏэ, зы лъэныкъуэ гуэркӏэ хамэ дохъу. Пэжщ, пэжщ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ, ныги зы цӏыхур кино трихым дей, Театр утыку илъхьэм дей, тхылъ итхэм дей езыми и гъащӏэм елъытауэ зыгуэрхэр хелъхьэ. Езыми и псэукӏэм хэту зыгуэрхэри а кином ирехъу, театр ирехъу, сытми роман ирехъу, тхылъ ирехъу, сытми псоми езыми и гупсысэм зэгъусэу езыми и гъащӏэм щапхъэри ирелъхьэри. Владимир мы кином езыми гъащӏэм елъытауэ зыгуэрхэр илъхьа, иужькӏэ а зэкъуэшищым деплъмэ, зыр Владимири пӏэрэ жызоӏэ сэ. А зэкъуэшищым нэхъ гъунэгъур дэтхэнэра Владимирым? Любое, говорит, произведение, конечно, и кино, и там книга, и спектакль в какой-то степени отражает жизненный опыт создателя, автора. И нету ли какого-то автобиографического такого посыла в фильме? И, может быть, ты, там, скажем, например, вот он думает, что, может, кто-то из братьев тебе ближе и понятнее из этих трех братьев. Может, в кого-то ты вложил свои черты какие-то? Ну, хороший вопрос. Но поскольку я автор сценария этого фильма, то в абсолютно каждом персонаже в этом фильме, и во всех братьях, и в старике, и в Заире, и в жителях села, и в директоре автобусного, говорю, этого лесопилки, во всех этих людях есть мои черты. Они разбросаны везде. Но это не моя автобиография, это просто фильм. Естественно, я могу делать только то, что я как бы чувствую. Да, но я все, что бы я ни делал, я все равно делаю через призму себя, как и все мы делаем. Невозможно сделать, как кто-то другой. И поэтому, естественно, в каждом кадре этого фильма и в каждом персонаже есть часть какая-то меня, но это не значит, что это какая-то моя история жизни, о которой я решил рассказать. Сэ сценарий стхащ иджи а кином хэтым къэс зыгуэр сэ си хьэлу хэслъхьащ. Ауэ сэ стеухуа киноӏым, а тесха кинор. Сэ си гъащӏэр къигъэлъагъуэркъым, сэ си гупсысэкӏэр, си гум илъхьэр къигъэлъагъуэкъым. Сэ сызыхуеяр хэслъхьащ мис а кином и купщӏэм. Ауэ псоми уэ зэрыжыпӏам хуэдэ дыдэу искусствэм елэжьыр псори езым и гум илъхэр, езым илъагъухэр, зыхищӏэхэр къегъэлъагъуэри, нтӏэ, мис апхуэдэу сэ стеухуащ, сэ си гупсысэкӏэм теухуащ, ауэ сэ си гъащӏэм теухуаӏым, жиӏэ кинор. Сэ апхуэдэ ӏуэхугъуэ къысщыщӏаӏым, апхуэдэ тхьэм сыхэтаӏым зэи. Мис а къэхъуахэр къэзгупсысащ. Ауэ мыбы мы упщӏэм и жэуапым сэркӏэ а зэкъуэшищым и нэхъыщӏэ дыдэр, нэхъыщӏэр тӏэкӏу езгъэщхьащ сэ. Апхуэдэ критикэ ящӏари седжащ. Тӏэкӏу езым хуэдэ илъхьа хуэдэ слъэгъуащ а нэхъыщӏэ щӏалэм. Вот ему показалось самому, и он прочитал где-то еще в каких-то отзывах, что люди подумали, что вот этот, как его, меньшой, не меньшой, как вы его называли? Малой. Малой, да. Малой, может быть, в малого ты что-то от себя вложил. Вот почему-то возникло такое ощущение. Было это задумано? Ну, конечно, конечно. Ну, как бы, как я только что сказал, в каждом персонаже есть часть меня, соответственно, в нем тоже есть. Вот, иначе быть не может. Как бы любой автор делает только то, что является частью его. Но, ну, просто чтобы все понимали, это не значит, что я как бы олицетворяю себя с малым. Я немножко не такой. Вот, просто в какой-то момент как бы создания характеров они начинают жить своей жизнью. И дальше как бы, ну, как бы они развиваются вне тебя. Поэтому как бы вот такие характеры получились, они поступили так, как поступили в фильме. Собственно, это не значит, что это я, и я бы так поступил. Зэрыжысӏам хуэдэу, образ къэс, цӏыху къэс, мис а кином хэт цӏыху къэс, зыгуэр сэ си хьэлу хэлъщ, ауэ сэ си сурэткъым а къуэш нэхъыщӏэ дыдэр. Ауэ сценарий щыптхым дей зы зэман гуэрым къыбгуроӏуэ, мис а характер хэтхэр езыхэм зэрыщытын хуейм хуэдэу мэхъу уэ птхыми, езыхэм я щытыкӏэр болъагъу, зыхыбощӏэри, хуэмурэ хуэмурэ мис а кином къызэрызгъэлъэгъуам хуэдэу мэхъури, сэри си гупсысэкӏэ гуэрхэр хызолъхьэ, ауэ сэ стеухуа кинокъым зэрыжысӏам хуэдэу. Аращ. Ныги Владимир программ нэтыным ипэкӏэ къызжиӏащ мыпхуэдэ къакӏуэ нэтыным елъытауэ ныжэбэ дылэжьэнуси, абы щхьэкӏэ зырэ ныкъуэрэ сыхьэт хуэдиз дыуэршэрыфмэ си гуапэщ хуэдэ къызжиӏати, абы елъытауэ нэхъ псынщӏэу сыноупщӏынщ упщӏэхэр абы и ӏуэхухэм. Поскольку ты торопишься, коротенькие вопросы дальше. Унагъуэ щысу здэшхэхэм дей зыгуэр жиӏащ нэхъыжьыр. Зауэм мыкӏуахэр, зауэм щӏэпхъуэжахэр, сэ зэзэуэну сыхуейкъым хуэдэ жиӏа унагъуэхэр фӏы ялъагъуакъым. Абы щхьэкӏэ дэри мыпхуэдэ къурш къуажэм, къуршым щыӏэ къуажэм, къуршым зы унэ дыщӏэ унэ дыщӏэри мыпхуэдэ мыбдей дыщыпсэу хуэдэ зыгуэр жиӏащ, сэ пхэнжу сызыгурымыӏуам абдей. Апхуэдэ гупсысэ щыӏэрэ хэкум хьэмэ цӏыхухэм, хэкум Кавказым щыпсэу цӏыхухэм? Ну вот во время там ужина отец говорит, да, что нас не любят. Я там, честно говоря, не помню этот момент, но не любят тех, кто, в общем, сбежал, избежал войны, вот, ну, фактически дезертиров, да. И действительно ли есть вот это такое отношение к этому на родине, или это художественный вымысел? Нет, это не совсем так. Там история очень простая. Там, ну, получается, отец вот Олега Гусейнова, он когда вернулся с войны, он убил односельчанина. И поэтому его выгнали. А убил он потому, что он был настоящим фронтовиком, а тот был как бы, ну, сидел в штабе всю войну. Но когда война закончилась и они вернулись, вот этот штабной начал хвастаться, как они победили, а фронтовики этого очень не любили. Поэтому как бы, ну, поэтому он в приступе какого-то гнева его убил. Ага. Мис а адэр, адэм и адэр зауэм хэтащ, зэуащ, фронтым щыӏащ. Ауэ я къуажэм зы лӏы гуэр дэсат, мыстым ису, штаб хуэдэу исуи. Зауэ щиухам, дадэм и адэр къыщыкӏуэжам, зыхихащ мис а лӏым зэрыжиӏэр, текӏуэныгъэм теухуауэ зэрыпсалъэр, зауэм зэрытепсэлъыхьыр. Арати, къэгубжьри а лӏыр иукӏащ. Иукӏар къуажэм къыдахуащ зэрыжысӏам хуэдэу ипэкӏэ. Мис ара къызыхэкӏыр а псалъэмакъыр а ӏэнэм щыбгъэдэсым дей. Владимир сэ кином нэхъ зэспэса мыстыр Мухэращ, Мухуэ. Нэхъ сэ хуэдэ пшэру, зэ соплъри делэу, бзаджэу зыгуэр, зэ соплъри гушыӏэхэр ещӏри, Мухуэр нэхъ гъунэгъуу слъэгъуащ, нэхъ зэспэса, сигу ирихьащ Мухэр. Ему больше всего понравился Муха, который то шутит, то придуряется, вообще очень сильный. И вот ближе всего ему показался Муха как образ. Спасибо. Ну да, мне он очень многим больше всех нравится. Куэдым жаӏэ ар жи Мухэ нэхъ моуэ нэхъ гъащӏэм хэту хуэдэу, ягу ирихьу. Ну, он точно, точно самый обаятельный. Нтӏэ, моуэ гуакӏуэу щытщ. Нэхъ цӏыху тэмэму ара? Нтӏэ, Бесыр бзаджэу зыгуэрэт, зэзауэ, бзаджэу, къэгубжьу. Бесыр сыт щхьэкӏэ апхуэдэ зэрыхъуа? И шы цӏыкӏум и пӏытӏагъэу ягъэсаӏэм щхьэкӏэ апхуэдэ зыгуэрт. Сыт щыгъуи къэгубжьу мафӏэхэр къыхехыу апхуэдэ зыгуэрт. Бесыр сыт щхьэкӏэ апхуэдэ зэрыщытыр, зэрыщытар? Бес очень вспыльчивый, очень сердитый всегда, да, он такой сложный образ. Почему он такой, ты можешь объяснить? Вот, может, у него в детстве что-то случилось? Не в детстве. Там была такая фраза. У него 3 года назад умер сын. Новорожденный ребенок умер, и после этого он как бы перестал доверять миру, что называется. То есть он стал ожидать какого-то такого подвоха и трагедии от всего в мире, от, собственно, от близких людей, от природы, от односельчан, от реки, от всего. Поэтому он как волк такой, он всегда настороже, он всегда ожидает какого-то нападения, которое не дает ему расслабиться. Киноми хэтщ ар жи илъэсищ ипэкӏэ Бес и къуэ цӏыкӏур сабий цӏынэр дунейм ехыжати, абы лъандэрэ Бес губжьауэ щытщ. Зыми дзыхь хуищӏыркъым гъащӏэми, дунейми, цӏыхуми, къуажэгъухэми зыми яхуищӏыркъым. Аращи, абы щхьэкӏэ мис а дыгъужьым хуэдэу и гъащӏэр ехь. Сытым щыгъуи хуэхьэзыру, сытым щыгъуи къэгубжьауэ. Мы кином къыхэсха псалъэ, етӏуанэ псалъэри сэркӏэ кином и слоганыр мыращ. Абдей мыс жеӏэ Мухэ нэхъыщӏэ цӏыкӏум. Урысыбзэ умыпсалъэу адыгэбзэ псалъэ жи. Мыр слоган дахэт. Мыр псалъэр къыхэсхащ. Мыр сыт щхьэкӏэ хэлъхьа сценарийм? Апхуэдэ зы гупсысэ слоган езбы слоган хуэдэ гупсысауэ ара? Вторая фраза, которая больше всего его зацепила, это когда Муха говорит Хватит говорить с ним на младшему русском, пусть брату. вспоминает. Да, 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 да. И вот почему эта фраза появляется вообще, ну, на взгляд вот Левента, это вообще слоган этого фильма, да, это вот главное его такой посыл. Почему эта фраза появляется, почему ты ее поставил вообще туда? Ну, во-первых, потому что малой, когда приезжает, младший брат, когда приезжает, он с ними намеренно разговаривает на русском языке, а не на адыгском, чтобы отличаться от них, потому что он не хочет быть частью этой семьи, в том числе в языке. Вот. И когда бес начинает вдруг разговаривать с ним по-русски, Муха его как бы останавливает от этого, чтобы тот вспоминал свой язык. Нэхъыщӏэр къыщыкӏуэжым урысыбзэкӏэ йопсалъэ, текъузауэ урысыбзэкӏэ йопсалъэ псоми. А унагъуэм щыщу щытыну хуейкъым, а унагъуэм и зы къудамэ хъуну хуейкъыми, къегъэлъагъуэ ар урысыбзэкӏэ зэрыпсалъэмкӏэ. Аращи, къыщыкӏуэжым, мис а Бес зэ-тӏэу урысыбзэкӏэ жэуап къритыжати, Мухэ къэгубжьри жиӏауэ арат, урысыбзэкӏэ уемыпсалъэу, адыгэбзэ къищӏэжымэ нэхъыфӏщ жиӏэу. Ара къызыхэкӏар. Тэмэм. Нысэм елъытауэ зыгуэри сыноупщӏын хуейщ унагъуэм и нысэм. Заирэт и цӏэри си гугъэмкӏэ. Къуршым щыӏэ мыпхуэдэ зы унэм ущыпсэуныр гугъущ. Зэ доплъри унэм шхынхэр ещӏ, унэ ӏуэхухэм яужь итщ, зэ мыстым къуршым докӏри мэзым хэту зыгуэрхэм яужь итщ. Мыбдей къагъэлъэгъуэну зыхуейр мыстыра пӏэрэ жызоӏэ сэ. Адыгэ Кавказым и цӏыхубзхэр, адыгэм я цӏыхубзхэр мыпхуэдэ гугъуу щыпсэухэ. Я зы dilim yetmiyor buraya. Çektiklerini göstermeye mi çalışıyor diye söylemeye çalışacağım. Адыгэ цӏыхубзхэм я дунейм щыпсэукӏэм я шэча гугъуехьхэр ягъэлъагъуэу яужь иту ара? Вот образ Заиры тоже один из очень запоминающихся образов. Жизнь в таком доме, в каком живет она, очень тяжелая. И это постоянно видно в том, что она всегда работает, что-то делает, то готовит там, то еще что-то. И не было ли одной из задач вот в ее образе показать образ адыгской, вообще кавказской женщины, того тяжелой и в то же время очень такой красивой жизни, которую она проживает? Ну, вообще в целом задачи показывать адыгскую жизнь женщины, мужчины не было ни разу. Это просто тоже персонаж сценария, персонаж фильма, который, да, живет в этих условиях, но нет никакой отсылки как бы к адыгская женщина, балкарская женщина, русская женщина. Мне кажется, что жизнь женщины в деревне всегда сложна, вне зависимости от того, адыгская она женщина или какая-то другая. Япэм зэрыжысӏам хуэдэм, адыгэм я щытыкӏэр, адыгэм я псэукӏэр къэзгъэлъэгъуэну мурад схъувауэ щытаӏым, ауэ адыгэ хъуми, балъкъэр хъуми, шэшэн хъуми, къуажэм дэс цӏыхубзым декӏэ гъащӏэр гугъущ, иджыпстуи гугъущ, япэми гугъуу щытащ. Мис арат нэхъ къыхэзгъэщыну сызыхуеяр. Аращ. Мыр адыгэбзэкӏэ дауэрэ жызӏэну? Электропила. Мыстам яужь имыту Урысейм ӏейуэ лъапӏэ зыгуэр ар. Это такой шутливый вопрос. Почему они не купят себе электропилу, а вот с такими сложной технологией занимаются? Неужели это так дорого? Никакой не шутливый вопрос. Во-первых, у них в начале фильма пила ломается, а во-вторых, как бы им надо сначала как бы заработать деньги, прежде чем купить пилу. А для того, чтобы заработать деньги, нужно срубить деревья. И когда пила ломается, остаются только топоры. Мы упщӏэр упщӏэ куущ, удыхьэшхми. Кино щыщӏидзэм дей къегъэлъагъуэ мис а электропила зэры якъута пилар сытми. Яӏат, ауэ къутати, нтӏэ, къутати, ар ящӏыжын е къащэхужын щхьэкӏэ ахъшэ зыгуэр къалэжьын хуейщ. Ахъшэ къалэжьын щхьэкӏэ жыгхэр ягъутэн хуейщ. Жыгхэр зэракъутэнур, нтӏэ, уадэ фӏэкӏа зыри яӏэми, абыкӏэ иролэжь иджыпсту. Тэмэм. Мыр тӏэкӏу уша хуэдэ сыноупщӏати. Нтӏэ, кином и ухыпӏэм зэзауэхэт, къуажэм къэкӏуа гупхэмрэ зэкъуэшитӏыр зэзауэт, нэхъыжьыр цӏыкӏур щӏэпхъуэжащ, ауэ а тӏур зэзауэти. Сыт хъуа иджыри зэзауэхэрэ, зыгуэр дунейм ехыжа, дауэрэ иуха, ар меракъ дощӏ, дауэрэ иуха пӏэрэ жыдоӏэ, дунейм ехыжа, я унэр ягъэсаха, сыт хъуа, хьэмэ иджыри зэзауэхэу мэзым ишэсу ара? Ну, открытый финал фильма очень многих заставляет задавать себе вопрос, вот этот, что же случилось все-таки с братьями во время вот этой драки, и что случилось с отцом и Заирой, действительно ли их дом сожгли, и братья погибли, или они до сих пор борются, воюют? Что там вообще в финале? На мой взгляд, это совсем не открытый финал, а абсолютно закрытый. Как бы какими бы сильными братьями не были, но 10 против 2, там очевидно, что их убили. Вот. И когда младший брат убегает, там на фоне звучит фраза «Первый готов». Вот. Их обоих убили, а такое, к сожалению, часто бывает, когда какая-то трагедия происходит. Бывает, что близкие люди спят, когда происходит трагедия. Вот Заира и старик, сделав все дела по дому, спят и ждут сыновей и мужей с работы, а они больше никогда не вернутся. Сэ къызэрысщыхъумкӏэ, псоми къагурыӏуэн хуейщ, мис а кином и ухыпӏэр. Мис ара драмэ дыдэр. Сыт хуэдэу къару хэмылъами, сыт хуэдэу бланэу щымытами, а щӏалитӏыр, зэкъуэшитӏыр, айтӏур цӏыхуипщӏым пэрыувэфынукъым. Аращи, мис а нэхъыщӏэр щӏопхъуэжри зыхыдох мис жаӏэу, зыр хьэзырщ жиӏэу зыгуэрым. Аращи, зыр яукӏащ, етӏуанэри куэд мыщӏэу яукӏынущи, ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди фӏыуэ тлъагъухэм зыгуэр къащыщӏу щыхъум дей дожей. Мис а Заирэрэ и адэмрэ, щӏалэхэм я адэмрэ мэжей. Ауэ унэм псори ӏуэхухэр ящӏауэ, псори зэщӏакъуауэ, гъуэлъыжауэ айтӏум поплъэ. Айтӏур зэи къэкӏуэжынукъым. Мне правда надо бежать прям. Левент и зэманыр къэсащ, Владимир. Щӏэпхъуэжын хуей. Ниги упщӏэ ятха, ауэ ятха упщӏэм нэхъыбэм и жэуапри къритащ. Упщӏитӏ къэнэжащ. Нэгъуэщӏ адыгэбзэкӏэ фильмхэр трихыну унафэ иӏэрэ? Есть у тебя планы еще снимать на кабардинском языке? Да, следующий фильм будет на кабардинском языке. Мис иджыпсту урысыбзэкӏэ трех, ещанэу трихынур адыгэбзэкӏэ трихынущ, Тхьэм жиӏэм. Нытӏэ, адрей фестивалхэм къегъэлъэгъуам щхьэкӏэ тыгъэ кърита, тыгъэ къихьа мы кинор? Ну и кратко расскажи вот о фестивальных успехах фильма. Ну, у нас есть призы из Лондона, Франции, Польши, несколько призов из России, в общем, всякие разные специальные упоминания. И было огромное количество участий в разных фестивалях там по всему миру. Их все просто не перечислить, я уже и не помню. Иджыпсту гукӏэ схужыӏэнукъым, жиӏа дэ дызыхэта фестиваль къомыр, ауэ куэд ӏейм дыхэта, дунейр и хъуреягъкӏэ къэткӏухьащ мы фильмыр едгъэлъагъуу. Ауэ текӏуэныгъэ къыщытхьар Урысейми зытӏущым къахьащ, Польшэм, Францием, Лондоным, ӏэджэми къахьа. Ди гуапэщ. Нытӏэ, къакӏуэ илъэсхэм адыгэ культурэм елъытауэ, Урыс-Кавказ зауэм елъытауэ зы кино дэплъыфыну пӏэрэ? Хэхэсым щыпсэу, хамэм щыпсэу ди адыгэхэр нэхъ къызэта упщӏэр мыращ. Апхуэдэ фильм, кино и мураду пӏэрэ? Больше всего вопросов было о том, есть ли у тебя в планах фильмы об адыгской истории какой-то, может быть, о Кавказской войне и так далее. Да, есть, но ну, я пока не готов к этому. Я так потихоньку готовлюсь, но да, в планах это есть. Но я не знаю, но это будет очень сложно сделать, потому что на это нужно очень много денег. А кто на это сможет дать деньги, я, честно говоря, не знаю. Апхуэдэ мурад сиӏэщ, жиӏауэ иджыпсту а мурадхэр къызэхъулӏэну си гугъэӏым. Абы куэд ӏейрэ зызгъэхьэзырын хуейщ япэрауэ, етӏуанэрауэ апхуэдэ кином ахъшэ куэд ӏей текӏуэдэнущи, апхуэдэ ахъшэ иджыпсту къызэзытын къысхуэгупсысыркъым. Мы псалъэри хэхэс диаспорэм щыпсэу адыгэхэм зы мессажу хуэдэ собж сэ. Нытӏэ, Владимир, программэр духащ, ауэ Мы къэкӏуа критикхэм иужькӏэ мы кинор сымыщӏасэрэт, хуэдэ зыгуэр жиӏа. После всего, мы уже заканчиваем последний вопрос. Вот после всей этой критики, которая на тебя обрушилась, у тебя не было ни разу мысли, что лучше бы я этот фильм вообще не делал? Нет, ни разу в жизни не было, потому что я последнюю вещь скажу и убегаю. Мне просто ехать на другой конец города. Я ни разу в жизни у меня такой мысли не возникало и не возникнет по одной простой причине, потому что кино, любое кино, любого качества всегда живет очень долго. И я умру, и критики, которые меня критиковали, умрут, а фильм на кабардинском языке будет существовать. И меня это радует гораздо больше, чем пугает любая критика. Мыр иужь дыдэу жызоӏэри, сыкӏуэн хуейщ и ӏуэху гуэр сиӏэщи, зэи апхуэдэ гупсысэ сигу къихьаӏым, абы и щхьэусыгъуэри зыщ. Кинор куэд ӏейрэ мэпсэу, сыт хуэдэ тедмыхами. Сэри сыщымыӏэжу, а критикхэри щымыӏэжу, ауэ адыгэбзэкӏэ тетха кинор щыӏэнущ. Аращ, аращ, пэжщ. Владимир, тхьэразэ пхухъу, уи зэманыр къэдгъуащ. Спасибо тебе. Иужькӏэ гугъу зетӏыхьащ, абы елъытауэ тхьэразэ пхухъу. Интернетым сеплъащ, слъэгъуащ, урысыбзэ нэтынхэр щебгъэкӏуэкӏащ, мыпхуэдэ урысыбзэ программхэр, лайв видео хуэдэ программэ щекӏуэкӏащ, ауэ мы молэ видео нэтыным фӏэкӏ адыгэбзэкӏэ нэтын ухета мыпхуэдэ жызори псалъэр абы изот. На кабардинском, наверное, еще ни разу не обсуждал свой фильм. Нет, ни разу не обсуждал. Пэж дыдэу япэ дыдэщ мы нэтыныр. Иджы мыр дыутӏыпщыжын хуей, Левент. Мэпӏащӏэ дыдэу. Уи пщхьэр щӏэфӏыу, Владимир. Мы тебя отпускаем. Упсэу, Лиуан, си гуапэ. Сэр си гуапэ, сэр си гуапэ. Сыгъуэнкӏыфыр уи камерэр. Узыншэу жиӏащ. Нтӏэ, Маринэ, ар кӏуэжакӏэ тӏэкӏу Владимирым и жьыбагъымкӏэ тӏэкӏу дыубэнщ. Ныги сэ сыноупщӏыну упщӏэхэр пэжу зэнмэ псори сыухат. Зы къудей къэнат, ауэ ари сыноупщӏатэм, ауэ мы нэтыным еплъа цӏыхухэм жезӏат нэтыным и пэкӏыжэ. Мыпхуэдэ нэтыным цӏыхухэм уэшэра нэужьым фэри упщӏэ фиимэ фытхэмэ, ахэри дыноупщӏынущ хуэдэ жытӏат, ауэ пэжыр зэрытетыр жытӏэнумэ, ныги блэкӏа тхьэмахуэм ди программэм елъытауэ дыуэшэращ, критик тщӏащ, унафэ тедгъуащ. Зэман куэд дит. Ауэ нобэ Владимир и ӏуэхур нэмысауэ къызжиӏащ, абы щхьэкӏэ зы сыхьэт нэхъыбэкӏэ зырэ ныкъуэрэ сыхьэт дыуэушэрыфмэ, дыуэушэрмэ си гуапэщ. Сэри сыхуейт, ауэ фымыгъэемыкхъэ, ауэ мыпхуэдэ сыкӏуэнурэ аргуэру адрей къелъыкӏуэ фильмым теухуауэ ныгири сыкӏуэнурэ жэщым сылэжьэнущ жиӏати, тхьэразэ пхухъу, и зэманыр къэдгъуащ, и зэманыр къыдита хъуащи, абы елъытауэ тхьэразэ пхухъу жызоӏэ. Мы нэтыным еплъари Тхьэм жиӏэмэ, Битокъу Маринэ Налшык къалэм щыӏэ щыпсэу ди шыпхъу Битокъу Маринэ и тэрмэш ищӏкӏэри фызэпэсащ Тхьэм жиӏэмэ. Сэ сощӏэ, си адыгэбзэкӏэр фызэпэсаӏым, ари сощӏэ, ауэ ныгиркӏэ Тыркум апхуэдиз цӏыху щыс, мыри тӏэкӏу реклам сыщӏынщ Маринэ щыскӏэ. Апхуэдиз хасэ дис, апхуэдиз цӏыху дис, ауэ мыпхуэдэ лайв видео хуэдэ адыгэбзэкӏэ программэр ищӏу молэ видеом фӏэкӏ канал диӏым, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу мы каналым фыхуэсакъ жызоӏэ. Лъабжьэм ит ӏэпэтебзэм фытэпкъузэмэ, фыгуэшмэ, дэри жытӏэну цӏыхухэр йоплъ жытӏэнурэ нэмыщӏ программхэм яужь дитынущ. Сыпэж, Маринэ. Тхьэм къуигъэхъулӏэ, Тхьэм къуигъэхъулӏэ, Левент. Ӏуэхушхуэщ мы ӏуэху къэпӏэтар, пэж дыдэу. Ныги, Маринэ. Куэд пыщӏащ. Ныги мыстым ятхащ, кхъа тыркубзэ тэрмэш пщӏыфмэ ди гуапэщ жаӏэу ятхащ, ауэ Апхуэдэ сэ къару сиӏым. Мы адыгэбзэкӏэмрэ мы тыркубзэр термес сщӏыну къару сиӏым, икӏи программэ нэхъ кӏыхь хъунути. Тыркубзэкӏэ хэслъхьам, ауэ Тхьэразы пхухъу Мараш къалэм, сэ хъыбар симыӏэу Мараш къалэм Ариф Атчы. Ариф уи унагъуэцӏэ сыгъупщэжащ мыбдеж. Ариф Атчы къыздэӏэпыкъуащ. Си упщӏэхэр, фи жэуапхэр псори тыркубзэкӏэ итхащ нэтыным. Тхьэразы пхухъу, Ариф. Аращи... Слъэгъуат куэд ӏей, нтӏэ, мис къытридзу, ауэ къызгурыӏуэтэӏыми, седжэфаӏым. Аращ, Ариф, уэри тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Сюрприз хъуащ сэ си цӏэкӏэ, ауэ адыгэбзэкӏэ хэмыщӏыкӏхэри уэ уи ягъэкӏэ еплъащ, еджащ. Абы елъытауэ тхьэразы пхухъу жызоӏэ, адыгэ ахъшэ изот, си къуэш, тхьэразы пхухъу. Нтӏэ, Маринэ, усэ программэ тщӏат уэрэ мы нэтыным елътхьэм елътауэ уэри зы мессаж жыпӏэну щыӏэмэ, ари жыпӏэмэ, уи зэманыр дыкъэддыгъуар ирикъунщ. Тхьэ, сэ мы кином теухуауэ ӏэджи жысӏам къызэрыдэкӏ лъандэрэ, ауэ иджыпстуи жысӏэжынщ. Пэж дыдэу а кином зыгуэр уигу иримыхьуи хэтынкӏэри хъунущ, уигу ирихьуи хэтынкӏэри хъунущ. Езы кинори уигу иримыхьми ухуитщ апхуэдэу уеплъыну. Ауэ Владимир жиӏари пэж дыдэщ. Дэ дыщымыӏэжу, езыр щымыӏэжу кинор къэнэнущ. Псоми мис а пленкэм тетха адыгэбзэр къэнэнущи, абыкӏэ пщӏэшхуэ хузощӏ. Итӏанэ мис а дэ дызытепсэлъыхьар адыгэбзэм теухуауэ, езым адыгэбзэ имыщӏу, ауэ адыгэбзэкӏэ триха дауэ хъуа кино зэрытрихар щӏыжытӏэм, мыбыкӏи хэкумкӏи апхуэдэ зэ къатауэ щытащ. Ауэ сэ жысӏэну сыхуейт мыр зэрыбитокъураӏым щӏыжысӏэр. Ауэ мис апхуэдэ лӏыгъэ зыхилъхьауэ, апхуэдиз къару хилъхьауэ, бзэ зэрымыпсалъэмкӏэ кино зэрытрихам щхьэкӏэ сэ си дэлъхум пщӏэшхуэ хузощӏри, псоми апхуэдэ пщӏэ яхуащӏыну сыхуейт. Ар лэжьыгъэшхуэщ, ар гугъущ, абы цӏыхухэр гукъыдэж яӏэу ябгъэдыхьэкъым адыгэбзэ зыщӏэхэми. Ауэ мис а адыгэбзэ ещӏэ, иджыри къыгуроӏуэ адыгэбзэр, ауэ псалъэ мыгъуэкъым. Мис а адыгэбзэкӏэ мыпсалъэ щӏалэр апхуэдэ киноушхуэ, ахъшэри къигъуэта апхуэдэ кином щхьэкӏэ, а цӏыху куэд ӏейри игъэлэжьа кином щхьэкӏи, мис абы мис ар къехъулӏауэ къысщохъу сэ. Нтӏэ, Маринэ, зыгуэр сыноупщӏынут, уэ Налшык ущыпсэури. Мыпхуэдэ адыгэбзэ кино нэмыщ щыӏэ. Хэкум ирехъу, Мэзкуу ирехъу, мыпхуэдэ адыгэбзэ фильмхэр щыӏэ. Хьэуэ, апхуэдэ фильм щыӏэу сщӏэкъым нэгъуэщӏ. Щыӏэщ кино адыгэбзэр тӏэкӏу-тӏэкӏурэ хэту, мис а псалъэм папщӏэ Невиновен зэ фытепсэлъыхьауэ щыта Емкӏуж Анзор и гъусэу. Абы и адыгэбзэкӏэ мэпсалъэ, ауэ зэрыщыту кинор адыгэбзэкӏэ трихаӏым. Ну, зэрыхъум хуэдэу, гъащӏэр зэрыщытым хуэдэу, хэт урысыбзэкӏэ, хэт адыгэбзэкӏэ. Ауэ мис апхуэдэу Вовэ зэрытрихам хуэдэу трихаӏым. Итӏанэ иджыри совет зэманым Лермонтовым итха Беллэм, фцӏыху хъунщ псоми, Беллэм адыгэ хъыджэбзым урыс офицерым фӏыуэ зэрилъэгъуа хъыбар. Мис абы трахауэ щыта кинои, а кином адыгэбзэ куэди хагъэхьащ, икӏи адыгэ фащэри къагъэлъэгъуащ. Ар Ютубым илъу щытымэ, линкыр ныпхуезгъэхьынщ, къэзгъуэтынщ сэ ар. Апхуэдэ кино щыӏат, ауэ мис мыпхуэдэу егугъуауэ, зэрыщыту адыгэбзэкӏэ трахауэ, хьэуэ, нэгъуэщӏ сщӏэкъым, сцӏыхукъым. Мыри апхуэдэ кино ӏуэхухэм яужь итхэм щапхъэ хъуа къыщӏэкӏынщ сэркӏэ. Мыпхуэдэ адыгэбзэ фильмыр шынэ къыщӏэкӏынхэр, мыпхуэдэ адыгэбзэ кино тесхмэ, цӏыхухэр еплъыным, адрей къэралхэм мыстхэм къегъэлъэгъуным хуэдэ зыгуэр гупсысэнкӏэ хъунщ, ауэ мыр сэркӏэ щапхъэ хъуащ. Мыбы Тхьэм жиӏэн-тӏэ. Ныджы мы нэтым еплъахэм хуэзауэ зыгуэрхэр жесӏэн сыхуейщи, тӏэкӏу ипэ Маринэ къызжиӏащ мыпхуэдэ адыгэ кино ди мащӏэр аращи, мазитӏ ипэ Емкӏуж Анзорэ дыуэршэращ Новый Noyan тыркубзэкӏэ Масум жиӏэу кином елъытауэ дыуэршэрати, хьэ маржэ жызоӏэ, мы ТРТ канал къудамэм мейл мейл дытхэнщ, мыпхуэдэ кинор фебгъэлъэгъуащ, тхьэразэ хъут ди гуапэщ. Абы хуэдэ мисми кинори диӏэщи, мыри деплъмэ ди гуапэщ хуэдэ мейлкӏэ жытӏэмэ, дауэ хъун жызоӏэ, уэли апхуэдэ ди макъыр дыкъэтӏэтэмэ, дауэ хъун? Фӏы дыдэщ. Тхьэм укъывигъэхъулӏэ. Сэркӏэ хъуным. Сэ сытхащ мыпхуэдэ щапхъэу. Пэж дыдэу мис а Анзор триха кинори, сэ си гугъэмкӏэ, цӏыху нэхъыбэ еплъымэ нэхъыфӏщ. Ари зытеухуар иджыпстурей гъащӏэм и абы гугъуу хэлъхьэр. Пэж дыдэу сэ сыдежкӏэ а кино зытеухуар нобэрей дунейм адыгэу узэрытетыныр зэрыгугъур. Абы щхьэкӏэ мис а кином уеплъын хуейщ, сытым щыгъуи гъэщӏэгъуэнщ. Уигу ирихьынкӏэри хъунущ, уигу иримыхьынкӏэри хъунущ, ауэ еплъын хуейщ сэ си гугъэмкӏэ. Аращ, Маринэ. Маринэ, уи унагъуэми, уи адэми, пэжу жысӏэнумэ, сэ Владимир Битокъу жиӏэу седжам де занщӏэу уи адэращ си гугъат. Сытми, унагъуэкӏэ псоми сэлам схужеиж. Иужькӏэ уи тӏэкӏу ипэ, программ ипэ дыуэршэрым жыпӏат, уи шыпхъу нэхъыжьым жыпӏа, уи дэлъхум жыпӏа, сабий къэхъуащ, мыпхуэдэ сабий хъуащи, абы елъытауэ сэри сынывохъуэхъу. Аллахьым гъащӏэ дахэ. Аращ дахэ. Аразы ухъу, зэманыр дыкъэтыгъуащ. Жэщ фӏыуэ, си гуапэ дыдэ хъуа сыхэтыну нобэрей ӏуэхум, нобэрей нэтыным. Аращ, жызоӏэри, уи камерэр сыгъуэнкӏыфыр, уи пщхьэщэ фӏыуэ, сэлам гуапэ. Нэхъыфӏыжу, жэщ фӏыуэ. Си закъуэ сыкъэнащ, кхъа фымыгъэбыдэ, ныджы программ нэтыным ипэкӏэ жызӏам хуэдэ Тыркум ирехъу, хэкум ирехъу, къэхъуахэм елъытауэ щапхъэу, мыр сылэжьакъым ныджырэгъэс, сщӏакъым, ауэ щапхъэу зы хъыбар программ сытезыгъуэнщ жызӏати, абы елъытауэ хъыбархэр ножэ. Сэ Анкара къалэм сыщопсэу, абы елъытауэ тӏэкӏу Анкара къалэм елъытауэ хъыбархэр зэхэсхащ. Тыркубзэкӏэ адыгэбзэкӏэ жесӏэнущ мы хъыбархэр. Ankara Çerkez Derneği'nin başlatmış olduğu bir kampanya hakkında bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Ankara Çerkez Derneği kütüphanesi olsun, gerekse eskimiş olan su tesisatı ve benzeri bölgelerin, yerlerin bina içi tesisatının yenilenmesi hususunda biz üyelere bir kampanya başlattı ve bu kampanya ile yardımlarınızı bekliyoruz. Ankara Çerkez Derneği'nin açmış olduğu hesaba. diyerek derneğimizin yapmış olduğu ilanı paylaşmak istiyorum. Bizim derneğimiz, bizim evimiz. Dihase Divine. Dernek binamızın tadilatı için başlatmış olduğumuz Bizim Derneğimiz, Bizim Evimiz kampanyası kapsamında gerçekleştiren ayni ve nakdi yardımların listesi alfabetik sırayla düzenlenmiş olup kampanya bitimine kadar her gün güncellenerek yayınlanacaktır. Bugüne kadar sizlerin sayesinde varlığını sürdüren, bundan sonra da sizlerin desteğiyle güzel ve faydalı işlere imza atacağımız derneğimiz için gerçekleştirdiğim bu tadilat süresince bizleri yalnız bırakmayacağınızı umuyor ve ayni veyahut da nakdi yardımlar olarak bizlere katkıda bulunacağınızı canı gönülden inanıyoruz. Mıridi Ankara Kâseras тӏэкӏу Лиуан сыт жиӏа пӏорэ жаӏэмэ, тӏэкӏу адыгэбзэкӏэ термес сщӏынщ. Ди Анкара къалэм щыӏэ адыгэ Анкара Черкес Хасэм кумпани ухаси тӏэкӏу жьы хъуащ пэшхэр унэр. Абы щхьэкӏэ тӏэкӏу зыгуэрхэмкӏэ дгъэзэрыщӏэн щхьэкӏэ ахъшэ дыхуэныкъуэси, ахъшэкӏэ фыкъыддэӏэпыкъумэ ди гуапэщ жаӏэ. Иужькӏэ и IBAN номерэр, и банк номерэр къратурэ фыкъыддэӏэпыкъумэ ди гуапэщ жаӏэ. Мис лъабжьэми сотх, фыхуеймэ вебсайтымкӏэ флъагъу телефоным фи упщӏа фиӏэмэ феупщӏын хъунщ. Ахъшэ къудейкъым сэркӏэ, псалъэм папщӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр иншаат, üzerine иншаатым унэ зэращӏын хуэдэ ӏуэхухэм яужь фитмэ, ахъшэ мыхъу нэгъуэщӏ зыгуэр ефтурэ фыкъыддэӏэпыкъуми хъунщ апхуэдэ ядэнущ сэркӏэ. Хъыбар гуауэ, хъыбар гуауэкӏэ аргуэру Бурса Мустафа Кемал Паша адыгэбзэкӏэ термес сщӏын яужь сит. Bursa Kemal Paşa Çerkes Kültür Derneği Başkanı Hapepş Mevlüt Özel'in tedavi gördüğü Uludağ Üniversitesi Hastanesi'nde vefat ettiğini derin üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Bursa Mustafa Kemal Paşa Çerkes Kâsemit Hamade Hapepş Mevlüt Özel здыщӏэлъ сымаджэщым дунейм ехыжауэ зыхэтхаси, ахърэт дахэ ирехъу, ахърэт нэху ирехъу жыдоӏэ. Gene Ankara Çerkes Derneği'nin yemekhanesinin işletmecisi Bediye ablamızın sözleşmesinin karşılıklı olarak sonlandırıldığına dair bir haber okumuştum. Bediye ablanın şıps pastasını yedik, Çerkez Uzunyayla derler. Bir hatır sözüdür. Şıps pastasını yedik derler. Ona büyük bir önem verirler. Onun gibi biz de şıps pastasını yediğimiz için Çetav Bedia Ölmez ablamızın ellerine kollarına sağlık diyorum. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum kendisine. Ve burada da anmadan geçemeyeceğiz. Rahmetli Rahmi abimize de tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Nigitek adiyebze gejezins di Ankara Çerkes Kazım İşkapez Galajı Çetav Beda İllejigor Yuhas Abdey Yişip Spaster Kod Dişas Abşhayke Taraz Xujzoa Nahıf Makuamke Diskuri Zoa ve 30 Eylül aya Apazya'nın zaferi ve bağımsız günü kutlu olsun diyorum. Önceki hafta 30 Eylül gününde Apazya'nın zaferi ve bağımsızlık günü kutlandı. Bu vesileyle Apazya'mızın daim olarak bağımsız ve hür bir şekilde, daha da tanınmış bir şekilde var olmasını diliyor. Buradan orada yaşayan tüm kardeşlerimize, soydaşlarımıza selamımı iletiyorum Mole video olarak. Bilegat hamawum apaz geralıwam y bakot makotlapet abı yeltawad ve snohoch sıçui mınıp daher ya atawa mukwadeşıtsins adrey geralım şıpso gerajzo adrey respublika hami adrey şıpso lhepkhami qıddapuqas mis mıdey dıdolhauри Мы Абхъазиер псоми фӏыуэ долъагъу, абы елъытауэ абхъаз ныпыр сыт щыгъуи Аллахьым трегъэт жызоӏэ. Нобэ махуэм елъытауэ зы хъыбар, нобэ епщӏанэрей махуэс. 10 Ekim 1779 yılı Kabardey Jeşteva, Kabardey Gece Baskını Türkçe olarak. 7 Ay Savaşı, Mezilp Zava, Kafkas Rus Savaşlarına 1763-1864 dahil olmak üzere tarihin trajik sayfalarından biridir. Rus İmparatorluğu ordusu ile Kabardey Prens Soylu Pşivork ordusu arasında 1779 bahar aylarında başlayıp 7 ay süren ve Çerkez Kabardey aristokratlarının neredeyse tamamının yok edildiği kanlı bir muhaberedir. Bu savaş hakkında bir ozan şöyle diyor. Umarım tam okuyabileceğim. Dıohari davuç, dıoç'ıjri davub, zedmuavbıdın şhake, zedmuavbın şhake, dıoğuakeri zıdavuç diyordu bir Kabardey ozan. Türkçe çevirecek olursak saldırıyoruz, katlediyorlar, geri çekiliyoruz, ayıplıyorlar. Ayıplanmayalım diye yine saldırıyoruz ve yine katlediyoruz. Katlediliyoruz diyordu bir ozan. Ve o çaresizlik hissi daha net, daha açık bir şekilde nasıl ifade edilir ki başka diyoruz. Bu ay Ekim 1779, 7 ay savaşlarının kanlı bitişi. Kabardey Gece Baskını'nın 241. yıl dönümü. 1779 yılının Ekim'inde vuku bulan savaşta bugünkü Kabardey'de Psikure yakınlarındaki Ketikwa-Tuaşe denilen bölgede binlerce Kabardey süvarisi toprağa düştü. Kabardey'in savaşçı sınıfını oluşturan Pşivorklar öylesine çok kayıp verdiler ki bu savaşta o geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı Kabardey diyarında. Geri çekilmediler. Napediav dizerlenur nahıvs. Onurumuzla ölmek yeğdir, daha elzemdir dediler ve öldüler, şehit oldular. 1779 Ketikwa-Tuaşe, Yeminuz yıllarıydı. Yalnızdık, yapayalnız. Koca dünyada öyle yiğitçe düştük ki biz o gün toprağa düşman bile perişan oldu düşüşümüzle. O kara gecede Ketikwa-Tuaşe'de toprağa düşen 3000 adiye yiğidine saygı ve selamlar. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bu metni Beşto Kayseri'den, ayıp oldu şimdi, Beşto abimizle metninden ve Seraha Vedat'ın Facebook'ta yapmış olduğu paylaşımdan derledim. Ayrıca burada görüyorsunuz, önceki yıl burada bir daha önce bir anıt yapmışlardı insanların katılımlarıyla ve burada bu şekilde bir anıt da diktiler önceki sene. Bilmiyorum, takip edemedim. Bugün tekrar orada bir etkinlik düzenlendi mi? Tek adiyebzeke jezlinsin nobe Kabardey jeşta ve mezil zawem yilsesiş ama kwarasi abı hegwada di sapqokem Allah'ım rahmet sabı zoa zawa haset zawa guht mupwede şemqwawa mupwede zawam şetam şhake psomi Allah'ım rahmet sabı zoa. Martin'e özgürlük, Martin'e özgürlük. Evet, birkaç gün önce Martin'e Martin davası görüldü ve Martin davası ayın 21 tarih 10 Ekim 21 Ekim tarihine ertelendi. Martin özgür olmalı. Evet, evet. Martin'in suçu olmadığına biz elbet ki inanıyoruz. Herhangi bir suçu yok. Üzerine atılan yalanın bir an önce temizlenmesi dileğiyle. Bilegat hamakum kuçesevka Martin Хеящӏэр судым щыӏащ, ауэ иджыри 31 махуэм хадзащ унафэ къищтэну махуэми. Дэ ди фӏэщ хъуӏым Мартин мыпхуэдэ ӏуэхухэм хэту ди гугъэм абы щхьэкӏэ абы елъытауэ мыпхуэдэ адыгэ ӏуэхухэм телэжьэ зыгуэрым мыпхуэдэ халъхьа мыстыр пцӏым хадза пцӏым ягъэтынхэси ухуит си къуэш жаӏэнхэс жыдоӏэ. Ve Adige Cumhuriyetimizin kuruluşunun yıl dönümünü kutladık. Bu sene pandemi nedeniyle gördüğümüz kadarıyla etkinlikler gerçekleşmedi ama biz canı yürekten Adige Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümü kutluyoruz. Evet. Нобэ мы мазэм етхуэнэрей махуэм Адыгэ Республикэм и махуэти, Адыгэ къэралыгъуэм и махуэмкӏэ дынохъуэхъу ди лъэпкъыухэм. Ди тхьэмадэ, тхьэмадэфӏ Kumpul Murat, Kumpul Murat korona 19 virüsü nedeniyle rahatsızlandığını geçen günlerde okumuştuk. Fakat birkaç gün önce yayınlanan haberlerde Kumpul Murat'ın sağlığına kavuştuğunu belirttiler. Kumpul Murat'a buradan geçmiş olsun diyoruz. Gerek Mole Video gerekse diasporadaki soydaşlarımız olarak Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Oldukça değer verdiğimiz, severek takip ettiğimiz bir büyüğümüz olarak geçmiş olsun diyoruz. Ди тхьэмадэ Кумпыл Мурат коронавирусым елъытауэ тӏэкӏу сымаджауэ зыхэтхат, ауэ хъарзынэ хъуауэ хъыбархэм деджаси, пэжу жытӏэнмэ дыгуфӏэкӏащ. Ди тхьэмадэр сыт щыгъуи ди пащхьэм тригъэт жызоӏэ. Тыркум къыбгъэдэкӏыу Молэ видео ирехъу диаспорэм щыпсэухэм я цӏэкӏэ дыщыгуфӏыкӏар, хъарзынэ фӏы хъуар дыщыфӏыкӏар жезӏэн сыхуейщ. Geçmiş olsun kelimesini diyemedim Çerkezce olarak. İnternette gördüğüm bir haber, Köprü albümü, Köprü albümü Femij yani 15 Ekim'den itibaren dijital platformlarda ve ardından bazı Türkiye'deki bazı illerdeki noktalarda satışa sunulmaya başlayacak. Katkımızı sunalım. Bu çalışmayı kimlerin ortaya koyduğunu tam olarak araştıramadım doğruyu söylemek gerekirse. Fakat buradan bizi izliyorlarsa onlarla da bu albüm üzerine bir program yapmak istediğimi iletmek isterim. Adiye Abaze pşinalhar yatseke Adiye Abaze pşinalhar yewa lhemijyu CD къыдигъэкӏахьэси ар иджы пщыкӏутханэ махуэм интернетым download пщӏыну хуэдэ утыкум илъхьэнущ, абы иужькӏэ Тыркум адрей къэралхэми диск хуэдэ фыкъэпщэхуфыну хуэдэ ягуэшынухьэси федаӏуэ жызоӏэ, фыкъэпщэху жызоӏэ. Ve federasyonumuzun paylaşmış olduğu bir haberi paylaşmak istiyorum. Federasyonumuza Çerkezce bilmeyenler için 20 Ekim 2022 günü Adigebze yani Çerkezce Batı diyalektinde online din kursuna başlıyoruz. Brown Avlettin hocamızın vereceği kursumuzu Zoom programı üzerinden Salı ve Perşembe akşamlar saat 19.30 20.30 saatler arasında canlı olarak yapılacaktır. Kursa katılmak isteyen soydaşlarımızın 18 Ekim tarihine kadar 534 245 18 95 numaralı telefona WhatsApp hattı ile adınızı, soyadınızı, üyesi olduğunuzu derneği ve sülale isminizi yazarak başvuruda bilirsiniz şeklinde bir haberle haber programımızı sonlandırıyoruz. Biraz hızlı oldu. Programın sonuna kaldı. İstediğimiz gibi olmadı ama bu haber programını daha geliştirmek için sizlerin yardımını bekliyoruz. Bu haberler okuyacak şekilde bize katkıda bulunacaklar olursa oldukça seviniriz. Son haberi Adiyebze olarak da biraz söyleyeyim. Кавказ Хасэ Федерацием адыгэбзэ зымыщӏэхэм елъытауэ курс щрагъэкӏуэкӏынухэщ. Курсыр иритынури Бырам Алауддинщ, мыст адыгей диалектымкӏэ иритынущ мыстыр бзэ курсыр. Ар тхьэмахуэм махуитӏым я кӏуэцӏым пщыхьэщхьэм щригъэкӏуэкӏыну зы курси. Мы курсым фыкъеблэгъэну, фыхэтыну фыхуеймэ, тӏэкӏу ипэ жысӏа телефон номерхэм фи цӏэр, фи унагъуэцӏэр, дэтхэнэ къалэм хасэм фыхэтмэ, фытхэу фэри фыхыхьэфынущ жаӏэ. Мыбдеж сытхакъым, ауэ burada yazmadım ama zannedersem Kabardey diyalektiyle de bir kurs başlamak üzere. Tam detayını bilmiyorum ama onun da duyurusunu paylaşacaktır federasyonumuz. Nalçik'ten Tabiş Murat'ın vereceği bir kurs da yakında başlayacak zannedersem. İnşallah gelecek haftaki programda da bu haberi paylaşmış oluruz diyorum. Kusurumuza bakmayın. Beklenmedik bir şekilde programımızda sizlerin yönlendirdiği soruları tam olarak soramadık ama gördüğüm kadarıyla soruların birçoğunun cevabını Vladimir bizlere verdi. Нэтыным и лъабжьэм Live Messenger-м фытхащ фи упщӏар, ауэ псоми псори сыноупщӏыфакъым. Зэманкӏэ хуит, зэманкӏэ ӏуэху щӏэкӏыжын хуейти, абы щхьэкӏэ сыноупщӏыфакъым, абы елъытауэ фыкъысхуогъэгъу жызоӏэ. Аращ ди лъэпкъыхэ. Мы нэтыным еплъа псори, псоми сэлам гуапэ фыкъызох. Тхьэм жиӏэм фызэпэсащ ди нэтыным. Сэ сызмыхуейуэ емыкӏу къэсхьыну зыгуэр жесӏамэ, зыгуэр сщӏамэ, фыкъытхуогъэгъу жызоӏэ. Тӏэкӏу ипэ жысӏам хуэдэ ныкъуэдыкъуэми си адыгэбзэр зэрыхъум хуэдэ зыгуэрхэм яужь ситси, фэри мы YouTube-м и лъабжьэм ит мы ӏэпхъуамбэ мыстым ӏэпэ тебзэмэ, иужькӏэ мыпхуэдэ нэтынхэр фыгуэшмэ, си гуапэщ, сэ си цӏэкӏэ сыщӏу яужь ситу зыгуэрым мыр мис Тыркум жесӏам хуэдэ нэмыщӏ хасэм, нэмыщӏ цӏыхухэм мыпхуэдэ live программ ящӏу иджыркӏэ щыӏэм адыгэ документари хуэдэ документари диӏэщ, программхэр диӏэщ интернетым, ауэ мыпхуэдэ иджыркӏэ щыӏэм абы елъытауэ Тхьэм жиӏэм ди лэжьыгъэри нэхъ бэгъуэу, нэхъ лъэщ хъууэ, нэхъ тэмам хъууэ, нэхъ къэкӏуэну махуэхэм тлъагъун жызоӏэ. Узыншэу фыщытхэ, си лъэпкъэгъухэ. Тхьэм къэкӏуэ тхьэмахуэм щекӏуэкӏыну программым фӏыкӏэ дызыхуригъазэ жызоӏэ.